Oyente bon tardi, bon bini serka nos awe 26 di ougùstùs 2025 den bo programa Mi 94.7 na Bos di Boneiru. Un bon tardi na tur tur nos oyentenan, nos hendenan ku ta mira nos riba tur e plataformanan, nos Special Olympics, nos hendenan di Special Olympics, trahadónan, masha masha un saludo, un kordial saludos. I ayera mi por a mira Els Marie den redu di prensa ta gradisí tur kos ku nan ta kooperá ku e kopa FF, komo se dice kopa ABC, ke men di ta hopi bon, ta hopi kos ta bai tin pa nos tur tur sobrá di hendenan, esnan ku tin kibrante salú, beterschap, esnan ka kome kaba. Bon probecho su nan te kome, bon apetit i tur nesenan ku hasi aña masha masha pabien, esnan ta di fiesta we, masha masha pabien di parti di nos di Bos di Boneiru. Ayayay shownan, ayera mi a tende Renny riba den un programa ei over di E kaya kuater ku tabata tin kon a bai etcetera awe mi ta amplia un tiki riba dje manera bo mes sa duna mi komentarionan mi ta spera ku mi trapa pi yuene pero ta e sifrasnan ku tin riba papel aki nos ta papia di dje i tin wende a hasi mi un pregunta mi lo kontest'é gustosamente djis aki skucha sigui skucha pasobra mi ta bai bis'é e parti ei. Manera nos tur sa, beisbòl Grandes Liga ta den full swing. Na awor aki nos ta bai drenta sèptèmber pa òktober nos tin tur nos komo si bisa division serinan. Mira aki e kos ei ta pinta great pasobra mi tin e standing tambe amplia un tiki riba e standing awe i nos tin. Laga nos kuminsá mesora ku nos resultadonan di Major League Baseball di ayera 25 di ougùstùs 2025. Nos haña na promé lugá bo ta haña Boston Red Sox a gana di Baltimore Orioles ku skor di 4-3. Tampa Bay Rays a blankia Cleveland Indians ke wen di ku skor di Guardians sorry ku skor di 9-0. Esei si ta un sla. Miami Marlins a dal Atlanta Braves ku skor chikirito asina aki 2-1. Tremendo wega. New York Yankees ayera si a habre for kontra Washington National. El a gan'e ku skor di 10-5. Bo tin Toronto Blue Jays tambe a habre for ayera kontra Minnesota Twins. El a gana di Minnesota Twins ku skor di 10-4. Bo tin New York Mets a gana di Phillies Philadelphia di Philadelphia ku skor di 13-3. Chicago White Sox tambe a ta tin blankeo yera kontra Kansas City Royals el a dal nan ku skor di 7-0. Milwaukee Brewers a gana di Arizona Diamondbacks ku skor di 7-5. Saint Louis Cardinals a dal Pittsburgh Pirates ku skor di 7-6, pèrtá pèrtá. Los Angeles Angels ayera tambe ta a tira nan a tira un blankeo, nan a blankia Texas Rangers ku skor di 4-0. Seattle Mariners a gana San Diego Padres ku skor di 9-6. Athletics Oakland a gana Detroit Tigers ku skor di 8-3. Los Angeles Dodgers a gana ayer a blankia tambe. Ayer ta tin unu, dos, tres, kuater blankeo. El a na Dodgers a blankia Cincinnati Reds ku skor di 7-0. Ora ku bo no hinka kareda asina ei ta un mal siñal, un wega ferfelu. Nos a sigui ku weganan pa awe. Nos tin Boston ta na Baltimore Orioles, Tampa Bay Rays ta na Cleveland Guardians, Atlanta Braves ta na Miami. Marlins, Washington National ta na New York Yankees, e bin bin bek Atlanta ta na Miami, ke men di Miami su stadion ta pisa pisa e dianan aki ta un stadion ku nos ekipo yega fásil tres ora i mei bo kore yega Miami bo bula yega Miami bo por bai wak bo wega nèchi nèchi asina aki masha great men e kos ei ta Washington National ta na New York Yankees, Minnesota ta na Toronto Blue Jays, Phillies, Philadelphia ta na New York Mets, Kansas City Royals ta na Chicago White Sox, Arizona Diamondbacks ta na Milwaukee Brewers, Pittsburgh Pirates ta na Saint Louis Cardinals, Los Angeles Angels ta na Texas Ranger, Colorado Rockies ta na Houston Astros, San Diego Padres ta na Seattle, Seattle, bo tin Chicago Cubs ta na San Francisco Giants, Detroit Tigers ta na ta na Oakland Athletics, nos tin tambe Pa ultimo, nos tin Cincinnati Reds ta na Los Angeles Dodgers. Si shownan asina ei, esei tabata e parti di e scorenan y nos ta bai wak e standing, con ta cu e standing den Major League Baseball. Nos ta cuminsa cu American League East, ke men di ei den Yankees tabata den kabes den lansa un kwart di temporada. Awor despe Boston ta hopi bou di penultimo ku ultimo den kuminsamentu, pero bo ta mira kon awor aki hungando 133, 134 ku 132 den kibra nan nan ta e weganan ei nan tin. Bo ta haña Toronto ta na promé lugá. Esei ta hopi bon pa Toronto. El a move bon. Boston a krese. Boston den momento ki ta numero dos den American League East. Boston awor aki ku ku ta pa bai e division serienan bo ta haña Boston lo tabata tin e wild card. Shownan tin un oyente na liña. Oyente bon tardi bo ta den aire. Bon tardi Rey. Tur cos ta bon cu bo? Feliz tardi dueñonan di deporte tur cu a scucha bo merdia. Rey, m'a bel awe pa mi tin dos remarke. Mi ke pa e final un ref di Corsou bin fluite completamente. Un ref di Corsou ta uno anto di dos. Na mesa tambe Rey tur bia ora Real a hunga cu ni lesion mi a ripara. Na dura dies minuut a nuebe minuut. Semper, semper. Esei papia den kaya tur kaminda. Nunka nan ta duna kuater a tres a dos. Anto mi a mira ku no tin leshon. Anto semper ta dies òf nuebe minuut. Foral ora Real a pèrdí. Masha danki. Ma, bon, bon, Pacheco, tende ki, Pacheco, mi, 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 mi ta bin bek riba e parti ku bo bisa ei. Danki bo a duna mi un pida ku mi por komentá riba dje. Mi ta duna mi opi, tende. Mi ta bolbe bisa mi ta duna mi opinion, mi ta spera ku yuenen rabia pasobra mi opinion ta mi opinion. Anto ok nos ta sigui e ora ei kaminda ku den American League East manera mi ta bisa New York Yankees a sak di prome luga bai te di tres luga. Awor aki si sosode Pa bin e wild card nan bo ta haña e mester ta e miñó miñó number tres. Anto bo ta mira den e otro den e otronan manera American League Central bo ta mira ku den otro league nan bo ta mira kaminda ku e otro ekiponan tin mas tantu wega ganá pasobra e bai pa wega ganá. Anto e ora e Yankees depende kon e otronan ta dura e lo bira un di e wild card nan. Pero n'e momento ki Toronto tin e sigur, Toronto pasa, Boston tin e wild card y bo tin Tampa Bay awor aki lo ta fo y Baltimore Orioles ta den bom. Den American League Central nos tin Detroit tambe ta uno ka Kue hopi bon lasonan aki pasobra ku e Cleveland hopi bia tabata move ma pero la pasa Cleveland wor aki e tin 78 wega gana anto despues ta sigui Kansas City di dos Cleveland. ta na di tres lugá. Mi no ta mir'é ku e wild card den e momentonan aki. I Minnesota Twins ta di kuater i di sinku ta Chicago White Sox. Den American League West, eiden Houston komedó na promé lugá i Seattle Mariners ta siguiele, tambe hopi pèrtá un wega di diferensha ganá. Ke men di si sosodé wor aki ku tin e parti ei, Seattle tambe tin e wild card. Texas Rangers ta na di tres lugá, Los Angeles Angels ta na di ku nos ku nos Jansen Kenley Jansen, manera nan ta yam'é Kelly Jensen na e den ora ku ne komentaristanan ta papia. Bo tin Athletics di Oakland den bom, esei mi no ta mir'é. Ya, òf si no mester sosodé e lastu 30 weganan, e gemiddeld 30 no, weganan e tin gana tur. Anto bo ta haña aya bandanan Houston aki mester pèrdè pa e por bai Caba na di prome o di dos luga. Nos tin National League East. Esey, Philadelphia Phillies ta comodo na prome luga. New York Mets ta siguiele. Miami Marlins ta den bom. E tambe a subi. Tambe subi bira di tres. Pero ya, mi ta mira e scur p'e paso su candidat di weganan gana compara ke otro E parti sentralnan bo ta haña ku e no tin sufisiente wega ganá pa e por bini den remarke pa e wild card. Bo tin Atlanta Braves unu ku sa klasifiká semper òf hopi tempu lado trae otro, e aña aki e ta bou bou te number kuater i ya hopi kome si pasa mester gana tur su weganan awor aki pa e por krese bai number dos òf number tres. Por asina cu ne ta e ta e tin remarke pa haña e wild card. Washington National, esey ta den bom ke men di mi no ta mira e yega. E tin hopi hopi wega perdi. National League Central, ey den nan Milwaukee Brewers ta na prome luga. Anto ku bo mir'é den tur e otronan, bo ta mira ku e tin mas tantu wega ganá. Ke men di e tin 82 wega kontra mayoria tin 70 i piku, 76, 77. Dus e tin bon bon e ta, ke men di esaki e ta e ta klasifiká shen shen. Un hopi di malu mester pasa pa e pèrdè su weganan pasobra Milwaukee Brewers ta hungando un bunito beisbòl, un bon beisbòl, bon picheo, bon bateo, ki men di bo ta mira ku nan ta un tim ku awor aki por bai e postseason. Anto Chicago Cubs tambe ta un tiki abou, awor aki e tambe subi den e tabla di posishon den National League Central, despensa, ku e ta bai di dos tambe. E number dos aki tin kasi me tantu wega ganá ku diferente di e e liganan, ke men di diferente de gruponan. Bo tin Cincinnati Reds ta na di tres lugá, Saint Louis Cardinals ta di kuater lugá i Pittsburgh Pirates ta den bòm. Mi ta kere ku ya, Pittsburgh no ta lanta kabes ora ku esei tin hopi pèrdí, ke men di tin tiki ganá. Dus esei ta buta ku e ta den bòm i no ta bin na remarke na e momento aki. Den National League West, eidenan bo ta haña ku Los Angeles Dodgers tambe ta komodo pará na promé lugá. Despues ta siguié San Diego Padres, Arizona Diamondbacks di di tres i di kuater bo tin San Francisco Giants i Colorado Rockies ta den bòm. I mi no ta mira eseinan ku e e chèns pa yega pa bai hunga e Division Serie-nan. Ok, dus esey tabata baseball un ratu y nos tin tambe pa bo, mi ta bay duna mesora e e cantidad di persona cu a mira, laga mi wak mi tinie, sigur sigur mi tinie pa bo sta ma ma bute. Ya, tele ki. Bo tin, mi tin de wega di 23 ocho, e wega di 23 ocho ku tabata Vitesse Real. e wega ei, dus di weekend pasá ei, bo ta haña ku a drenta den stadion adulto 684, 60-plusser a drenta 99 i mucha 172, un total di 955 ku ta e wega ei a kibra rèkòrt den kaya kuater, ke men di e ta esun di mas tantu. Promé tabata Flamingo kontra Real, pero Vitesse Real a bini ku mas tantu hende den e wega. I einan bo a mira ku ku hendenan ta bai wak wega ora kos ta kayente, ora unu mester gana den e kas ei, Vitesse mester a gana. Vitesse ta tin trinta i 33, een derde kans pa e por pa e sigui ku ta gana i Real tabata tin 62, twee derde deel ku ne ta ku ne ta sigui pa final paso e por a empatá i gana e lo ta den final. Dus su chèns tabata mas grandi i el a duna un bon wega kaminda ku Vitesse kai vensí den e wega ei. Den e wega di djadumingu ku tabata dia 24 di ocho ku tabata Flamingo kontra Independiente, einan nan e wega ei bo ta mira kla kla ku ne no tabata tin preshon riba dje. Einan a drenta adulto 117 i 60 plus 41, mucha a drenta 29, un total di 187 persona a drenta pa wak e wega ei. Dus einan bo ta mira ku e interes pa e wega ei no tabata dje alto ei i bo tin tambe ku ya e bonerianonan òf hendenan ta mas tantu ku laga mi bisa latinonan. Anto e latinonan ya nan no nan un no hopi di nan no a bai i bo mes sa mayoria tabata fanatiko di Flamingo i ya nan a bai mira kon nan ekipo ta hunga i mi tin ku bisa por sierto mi ta bin bek un be riba un samenvatting di henter e kaya kuater te na final esei mi a kere Renny tambe lo tinie pa papia. Ok shownan, nos a kere mi ta bai over riba mi ta bai over riba e kaya kuater. E kaya kuater bo ta haña e ekiponan a hunga kaminda ku la kuminsá dia 13. Kaminda ku a sali Vitesse Flamingo, kamin ku Flamingo ta gana Vitesse ku skor di 1-2. Ya, ma e ta gewoon un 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 recordadorio ke men di kaminda ku mi ta ya tresé bek. Djabièrnè dje sinku bo ta tin Real kontra Independiente i nan Real ta gana 4-2. Djaluna 18 tabata tin Real Flamingo, bon wega por sierto, 2-2. Djarason tabata tin Independiente Vitesse ku a kaba 6-0 pa Vitesse. Djarason 23 tabata tin Vitesse Real kaminda ku e wega a kaba 1-4, ke men di Real a gana Vitesse ku skor di 4-1. Djadumingu 24 ocho tabata tin Flamingo kontra Independiente, e wega a kaba 5-1 pa Flamingo. E standing den e momento ki e dosnan ku ta bai final ta Real ku Flamingo. E standing ta Real tres hunga e ta na promé lugá, e ta e ta e tin tres hunga, dos wega ganá, un empatá. E tin gol na fabor, wega pèrdí sero, gol na fabor 10, gol kontra 5, doelsaldo ta 5. E tin shete punto, e tin sinku karchi gel. Flamingo tin tres wega hungá, dos wega ganá, un empatá, sero pèrdí, gol na fabor nuebe, gol kontra kuater, doelsaldo sinku. I e tin shete punto i e tin nuebe karchi gel. Djeinan bo tin di tres lugá Vitesse, tres wega hungá, un ganá, sero empatá, dos pèrdí, gol na fabor ocho, gol kontra seis. E tin un e tin un doelsaldo di plus dos, kaminda ku e tin tres punto i e tin seis karchi gel i un kòrá. Vitesse, sorry, Independiente ta di ultimo, e tin dos, el a hunga tres wega, di mes e tin sero wega ganá, sero empatá, tres pèrdí i e tin tres gol na fabor, diesinku kontra kaminda ku su doelsaldo ta min twaalf, nul punten, anto su karchi gelnan ta unu. Esaki ta un ku mi ta remarká masha, mi ta haña un kos masha bon. Boso ta kòrda aña pasá ora ku Independiente a drenta Kaya Seis pa promé biaha tur e kon ai ki bululú ta tin den Kaya Seis, despues ò ta den Kaya Kuater, despues mi tabata haña nan, bo sa un tiki onbeschoft, laat mi bisa e palabra brutu awoki, mi tabata haña nan un tiki ya muchu. Agresief, no se pa agresief, nan ta treit e teamnan kontrali etcetera, pero e aña aki no ku bo mira bon no, Independiente ku ora ami mir'é nan tabata hopi disipliná komo ku aña pasá kompará ku aña pasá, super bon nan tabata ta, i si un kos ta bon nos tin bisa ta bon i si un kos ta malu tambe nos mester por bisa ku e ta malu. Anto esei ta nos trabou aki na di radio, esei ta rond mundo ta asina, si un kos ta mal e ta bis'é, si un kos e ta bon e ta bis'é. No rabia ku rei, ma rabia ku n'e echo ku e kos a pasa si òf no. Bo ta haña e ekipo di Flamingo tin mas tantu karchi geel ku ta nuebe. Anto vi esun ku despues di nan ku ménos Vitesse tin seis geel, Real tin sinku geel. Ke men di e ta e ta e ta relativamente hopi bon i Vitesse tin tambe un kòrá. Ke men di esei ta hopi fèrfelu pa nan. Un hende a hasi mi un pregunta. E pregunta ta ta, bo ta haña riba e e e li komen di riba e tabla, Real ta promé lugá na promé lugá i Flamingo di dos lugá. Dikon? E di e pakiko ta, anto tur dos tin tres hungá, dos ganá, un empatá, nan tin sero pèrdí. E ta bai shonnan Na promé ora ku nan ta empatá na tur kos asina, na te dos tin shete punto, nan ta kuminsá wak gol na fabor. Pasobra un diferensia di dos sifras por ta tur sifras. Mi ta ku un ehèmpel, dies ku sinku su diferensia ta sinku, 20 ku 15 su diferensia ta sinku, shen ku 95 su diferensia ta sinku. Ke men di, den e kaso ki Real ta hinka 10 gol, Flamingo ta hinka nuebe gol. Kei Real tin nèt un mas ku Flamingo ta p'esei e ta number e ta number unu. Ta p'esei tur ora mi ta bisa masha importante ta pa bo tene bo doelsaldo mas chikitu ku ta posibel. Bo doelsaldo bo tin bo mester òf laat mester den e kaso aki mas grandi ku ta posibel. Despensa anto kuné ta chikitu manera stèl ku stèl. Flamingo ku Vitesse, Flamingo ku Vitesse ku Real Kwakna a empatá na punto. Ku e doelsaldonan aki tur dos a pasa riba Vitesse. Ke men di nan tur dos ku e mesun tantu punto pero ku e doelsaldo aki ku Vitesse tin dos Flamingo tin sinku, Real tin sinku, nan dos ta bai laga bo tòg, basta ku boso empatá na punto. Dus den e kaso aki promé, dus promé, punto ta konta, di dos, gol na fabor ta konta, despues no te wak gol kontra, te na ora ku tur e kosnan ei ta igual, Nan ta mira te hasta karchi gel, paso e kos ei a pasa un bia den un mundial, e fo'i mi kabes mi no ta kòrda kua mundial awor aki, pero ta tin un mundial kaminda ta tin un ekipo di di Asia kontra un den pool huntu ku un ekipo di Afrika. Mi kier sa Argentina tabata den e pool ei. Anyhow, e ta bai pa awor aki fecha ke koi. Pero un kos si, na dado momento e team africano ku e team di di Asia, nan dos tabata empatá na tur kos. Mesun tantu wega un ka, mesun tantu empatá, mesun tantu pèrdí, ganá, gol gol na fabor me tantu, gol kontra me tantu, doel saldo mesun ko. Ke men di tur kos tabata mesun kos. Úniko kos, e ekipo afrikano ta mester a haña hopi karchi gel mi ta kòrda den e partida ei pa nan por a wanta Argentina. So Argentina ta rabiá riba nan, nan anto einan nan e tim afrikano kai afó pa motibu di diferensha den karchi gel. Ku bo tin kòrá no papia me, pasobra ku bo empatá na gel nan ta sigui wak kòrá. Un kos si mi no sa presis te ki leu nan ta bai la esa stel bo tin tuko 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 empatá mi sa ku ta tos nan ta bai tos nan of nan ta tira lot wak kua ta sigui esei mi no sa pasobra ta jammer si ku bo ta pere un wega of sali fe un mundial pa lot ke men di ok bin bek dor dor so djabierna tin e final di Copa FFB cu ta bay entre Vespo y Juventus. No lubida, djabièrnè nos ta claba den stadion. No stay di ey Boris, no stay, Boris si no stay. Y Mister Rose bo sa, pa bo sa, e ora ey scucha nos. Dus djabièrnè cu Dios su poder nos stay pa Wak kon e partido ei ta bai desaroyá, ken ta gana e Kopa FFB. Lo ta great pa esnan ku un gek, ya pa tur dos ku nan por gan'é, esun ku por gan'é ta hopi great p'e. El a kue un kopa tòg den e kompetisi di 2024, 2025. Bin bèk riba Pacheco. Pacheco e asuntu di rèfri di Kòrsou ku rèfri di Boneiru. Ami personalmente si mi mester buska refi mi ta buska refi di Aruba. Ya, oyente bo ta den aire, bon tardi. Bon tardi Rey. Bon tardi. Tende ki e gogo Pacheco bisa no ta paso Flamengo tin yen yu Kòrsou anto Pacheco kier sa ku mester bin refi Kòrsou pa bin fluit pa yu Kòrsou nan anto e gogo Pacheco bisa kuenti si un ta tin lekshon Pero Pacheco mester tene cuenta cada bia cu hunga comedia no cu ke trek e minuutnan ando bo bay drumi abou pa pret tambe nan a pare holos e minuutnan tambe a conta eynan un ta leccion so ora bo hunga comedia tambe e coy a conta cu e refri a para su holoshi ora cu bo ta bek e ora a sigui anto e minuutnan a conta bo comprende esey no mester comprende ora cu nos a bay wak futbol no mester comprende con ay y hungadornan ay mester sa Con bo bay trek tempo, pasobra ora cu bo bin tempo adicional, anto cu bo no por wanta carga mas, anto e ora ey cu bo cay atras bo ke reclama cu si un ta tin tanto minuut di descuento ke con ey. Con ey ta normal y ta con nan capacidad den wega, ta besey no mester disciplina name di hunga segun e reglanan. No bay hunga tactica bo te trek minuut, anto despues ora cu bo pasa bo ke reclama. Bo comprende? Anto laga mi bisa Pacheco no, exito pa djasabra. Pa Flamingo, ami ta desea tur dos anto, Real y Flamingo tur dos exito, pero Pacheco corda ta tres bia no empata, di cuatro bia asi, un tin awa pa lawa. Bon? Ok, Danki. bon bon, danki Fenchi, danki. Pacheco tambe danki bo reaccion, pero ami ami Pacheco cu mi tin cu busca refi djafo, mi ta busca refi di Aruba. Pa mi atrobe bo ta haña hungadó di Kòrsou ku n'e rèfi di Kòrsou aki ratu manera bo a mira reakshon di Fenchi bo ta haña e tipo di diskushonnan aki. Ma e diskushon ki kua rèfi ku fluit di mundu bo bo ta keda hañ'é. Bo ta keda hañ'é pasobra nan ta bisa si Flamingo a paga rèfri o Real a paga rèfri etcetera. Pero un di modo di hasi e kos bo ta keda hañ'é úniko ko e rèfi mester sòru pa e fluit bon. Bo sa ken a fluit tremendo wega e den e kaya kuater aki? Casey Coffey. El a fluit tremendo. Mi a not'é, anto pa mi bis'é tambe ku el a fluit bon. I su linesmannan tambe, e Nicolas aya banda, mi ta kòrda ken, nan tabata bon. Wilsu, nan tabata bon riba hugada. Pasobra tin diferente hugada ku nan a waya ku nos ta pará den e dirishon ei. Oyente, bo ta den aire. Bon tardi. Bon tardi Rey, aki ta ku Rudy Cecilia. Aha. La mi kuminsá, nan kuminsá na e linesman nan ku bo ku bo a gabi. E parti di Wilson si, Wilson a faya, pasobra mi tin aña pa mi bis'é. Ta tin bala ku un sa di oukbal, el a el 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 a bisa ta oukbal. Ya, esei mi tin aña pa mi bis'é. Pero awor ban wak di e kos di rèfri. Pa mi e mihó rèfri pa fluit e wega ta Ricky de Leca, Ricky de Leca di Aruba. Ricky de Leca ta e refer di FIFA, lo ta e mihó refer di FIFA ku tin awoki na Antillas. Anto di dos, mi ke mi ke bisa Pacheco e ku e no mira e weganan di World Cup di clubnan kon ora ku ora referee duna un wega ex minuut extra anto den minuut extra mes si bo drumi abou si bo keda tara tara den minuut extra nan ta bore duna un par di minuut extra mi sa ku boso a mira pasobra ami mi sa ku bo siempre ta mira e world cup di club world cup di club bo mi bisa e refer tambe e di ku mi berdad e refer chepa chepa di ku ta fly seka nos aki mi a bisa e chepa di si berdad Rudy bo tin rason ku den minuut extra mes Si bo tarda den minuut extra tambe ku bo ta hunga bala, pasobra bala bo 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 e wega ta pa bo hunga noventa minuut di futbol, no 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 di 45 minuut di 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 drumi abou anto 45 minuut di futbol. Ta p'esei Pacheco bis'é ke no wak wega di World Cup ku asta den extra minuut si bo si bo drumi nan ta bore pone un bochi i se bochi ta tres minuut extra. Mi sa wak bo mir'é rei. Si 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 mi mi ta wak tur kos Rudy. Awel bon. Bon. Ok. Masha masha danki. Shonan, si, bin bek. Ami tambe manera Rudy ta bisa mi ta di akuerdo ku Rudy a bia aki ku mi ta buska un refli di Aruba si mi mester buska un refli. E di dos lokual di e e asuntu di trek minuut ei, esei si mi no a ripara Pacheco ku Bai para ketu paso tende bon Fenchi ku Rudy i oyente Pacheco a bisa anto e koe hopi importante pa bo tende dikon ta ora ku Real ta hunga e minutnan ta hopi asina e ta nor pa den su den su manera di opina e ta ami ta kere ku e ta pensa bon e ta pensa normal pero e ta hasi e pregunta Dikon ora di Real e hungadónan e kemen di e minütnan ta mas tantu ku den otro weganan? Anto e ora ei nos esei ta un punto di atenshon awor aki pa nos para ketu na dje pa nos bai tin hende na liña Boris? Ok pa nos bai wak ta dikon mi no a ripar'é por ta Pacheco si a buta e atenshon esei danki Pacheco awor bo a buta ami awor pa mi bai hasi mi huiswerk pero E ta paso e kos ku ne ta bisa shonnan, e ta bisa dikon e wegi realnan so. Anto esei ta hopi importante pa nos sa, pasobra e ta e ta neglishá ku ne ta bisa nan ta buta minüt, no, e ta bisa den wega di realnan bo ta haña nan ta buta hopi minüt. Ma komo ne Pacheco ku mi tin ku mi no ku mi no ta bis'é bon, bèl e bon me bo lo splik'é, anto e bèl bon me bo lo splik'é anto e ora bo ta wak Kiko ta kiko. Dus Fenchi, Rudy, mi ta mi ta haña e argumento di Pacheco na su lugá, esei el a ripar'é i nos ta mira bèrdat den tur wega. Pasobra tin atenshon p'e parti ei. Nos ta papia na radio, nos ta papia ora ku Renny, Ryan, nos ta komentá, nos ta ku Renny ta rara òf Kouchi ta nara, nos ta mir'é ku Den e momento cu nan haña extra ey, ey den Real a gana y empata diferente wega. Ok, mi ta bin riba e final un rato, e final pasobra mi a bisa mi ta dun'e. Tin hopi hende ta pensa Flamengo ta gana, Real ta gana, pero mi ta bay duna un pida cu ami ta kere cu por pasa, un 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 scenario. E dos ekiponan aki e aña aki a hunga tres bia ku otro. Tur tres bia nan a empatá. Tur tres bia. Lokual si ku mi ta mira ta ku Flamingo ku Flamingo na dado momento tin ku wak si e ke sali kampion e mester wak pa e gana e wega dentro di nobenta minüt. Si e no gan'é dentro di nobenta minüt, e ta hañ'é hopi ferfelu den e verlenge. Kòrda bon, un final ta bai nobenta minuut plus, anto djeinan ta bai un verlenging, e verlenging ta bira djesinku pa banda, si nan no gana, penalty. Anto e edge ku mi ta duna, wa, ku mi ta duna Real ta ku Mi ta mira ku nan kondishon, nan spit, nan gana di gana ta keda mas largu ku esun di Flamingo. No tuma mi na malu, esei awor Pacheco, esei tambe nos a, ami a wak. Anto, bon, nos, ami, Renny, nos tur ta wak e, e gana di gana di Real ta keda muchu mas largu. Muchu mas den den final di wega ku Flamingo. Anto ki ta pasa si manera nos a bisa den e ultimo wega ku nan a empatá dos dos, Hirik ta hinka e gol empatá e wega. Si baña ku nan haña sinku minüt mas E kans ta hopi grandi ku Real lo a gana e wega. No papia di koka pasa pero ya. Dus bo ta haña e ora ei ku shownan tende bon ki mi a bisa, si e nobenta minüt e wega keda empatá, den e dos bia diesinku minüt ei den nan ta momento ku Real ta mas miyon kondishoná. Real su speed ta keda mas haltu. Nan ta keda ku mas tantu gana di gana pasobra kon ku bo mir'é ku bo mir'é nan tin un trayektoria, nan tin un eksperensia di hunga final ya pa sinku, seis aña konsekutivo kaba. Ke men di Flamingo no a hunga hopi final, anto tur e pida nan Tende ta bisa mi a bisa ta ta desbaratá mi a desbaratá Flamingo. Tende mi a bisa si Flamingo ke gana e tin ku sòru pa e gana den e nobenta minüt. Si e no gan'é eiden e ta bin hañ'é ku problema. Awor mi bisa tampoko ku Real ta bai gana pero e edge ta bai pa Real. Shownan, mi ta spera ku mi a Contribui cu algo cu ora bon, esey ta mi opinion, mi observacion y locual cu bo mira den henter campeonato, henter caya seis, henter caya cuater, na final un di nan mester gana. Anto esey te y shona danki pa a scucha awe y te mañan cu Dios su poder. Ai ai ai, bo ke bai pero bon ke muri. Bo tin ku bai pero bon ke muri. Ai no ashonan tene ken ta problema. Nos tur ta yega un dia ku nos tin ku bai. Un dia nos tin sera nos wowo, pero e problema ta ora bo sera bo wowo, bo tin ku mira pa bo laga problema patras ku mamai, ku papai, ku yu, ku kasá, ku ken, ku tanta, etcetera. Sòru pa bo sera bo seguro awor ku bo ta na bida na onderlinge hulp. Onderlinge hulp ta sòru pa bo seguro di entiero, pa ora bo sera bo wowo bo no ta laga yun problema tras. Yama nan na number telefòn shete diesshete, 52 91, traha un plan, traha un un pa nan traha un plan pa bo, pa bo ta den seguro nèchi nèchi. Bo mes sa, esei ta buta ku bo ta keda bon sigurá. Nos tin huntu ku nos tambe. Bo tin, bo mes sa, bo tin problema ku webu, bo tin problema ku galiña, e kos e no mester ta un problema pa bo. Ata e solushon úniko kaminda ku bo bai na Boneiru ta seka Wing, Wing di Punta Blanku Chicken Farm, Wing webu. Anto einan bo ta haña tres galiña pa solamente dies dòler. Esei ta nifiká tambe ku Wing ta bisa nos tende kishonan kòrda sostené empresanan lokal pasobra bo por bai tur kaminda, mira aki bo tin ku bai na. Na Punta Blanco Chicken Farm pa bo kumpra bo webunan i bo ta haña wina number telefon 777 50 12 bo ta bel win traha un palabrashon pa bo por haña webu pa bo por haña galiña den tur supermerkado bo haña webu di win mira aki esei ta unu hopi bon kòrda sostené empresa lokal. E e bo tin problema ku kopí hasi potret grandi, plastifiseer potret, bo tin problema pa bo mapa di kas bo ta mir'é chikit asina aki, hòmber lag'é nèk bisti bril, vergrootglas, no, nan mes ta hasié grandi, nan ta drech'é nèchi nèchi, nan ta plastifiseer e moda ku no ta shusha daña, mira aki, masha bon me, esei ta Obersi Group Bonaire, nan ta situá riba Kaya Grandi. Nan telefon ta shete djeshete, 87 41. Ke men di nan ta ofresé bo tur tur kos ku loke ta trata kopí manera no bisa kualke A vier, A twee, A drie, tur e A nan ei nan tin den kas, nan ta hasi tur tur kos nèchi nèchi pa bo lokual ku ta trata papierwerk. Ata. Container a ta container pega na unda shonnan a ha prome na aya tabata un problema pero awor ki nos tin Rocargo Services. Rocargo Services e ta keda na e ta situa riba kaya Industria 12. Nan number telefon ta shete diesshete 56 02. Nan ta yuda bo trese bo carganan bo container di tur parti di mundu Te na Boneiru sinti mester keda pasa aki, pasa aya, pasa aki, pasa aya. Noshonan esei Rocargo Services, number telefon shete 17 6502. Ata, ke a pasa aki? Flamingo Heavy Equipment di Robbie ku Soliano ku Willy. Shownan, nan ta ofresé bo 24 ora pa dia, di dia for di shetor te den oranan lat di anochi di djaluna pa djadumingu. Servisio pa chupa beerput, un tin marugá bo ta bèl nan, tene ki tin problema ku beerput, manera solo sali beerput ta limpi limpi nan ta yega hasi nan trabou. Tambe nan ta laba bakinan grandi. Tambe nan ta duna servisio di loader, bobcat, vacuum, bo tin truck, backhoe, bulldozer. Yama nan! Yama nan na numero telefon 786 25 55 of 785 37 03 of 700 64 79. Robbie Soliano y Willy. Bo ta haña Flamingo Heavy Equipment. Tene ki, bo ke a pasa bo telefon, pantaya skeur haña mane kas di araña den dje, skeur skeur, bon por lesa e letter, bon por mira esaki, bon, ay na unda bo mester ta? Bo mester ta seka. iFix Technology, Einanan nan ta sintu nan ta situa den hanchi Ambuana of ofrece bo tur marca di telefon, iPad y nan ta drecha tur tipo di telefon. Nan ta bende tur otro cosnan tambe. Yama nan, James, Sofie y Diego na numero telefon 786 4 bia 3 786 33 33. E e. Ata otro, Mister Sweeper Rombo, Topo Gigio bo t'ei ta ofresé bo mashin di bari kaya. Tambe nan ta limpia sofá, tapijt, stul, laba kliko, laba bentana. E klikonan nan ta hole bieu manera defuntu Wòti ta bisa sakami wayami. E mira aki, nan ta laba bentana, glas, nan ta onderhoud veld ku yerba artifisial, limpiesa den ofesina, kap plug pa limpia kantu di kaminda. Tur eseinan nan tin. Nan tin mashin pa limpia kolkenzuiger, nan ta limpia outo i nan ta Importadó tambe di produktonan diversá kaminda ku bo por hasi kosnan limpi. Nan ta situá na kaya Pos di Amor 22 i bo por yama nan na numero telefòn 700 09 53, 700 09 53. Ata, ta ke a pasa? Nos ta kome we, nos tin hamber. Ora pasa aki 12:49, mira aki, un kaminda bo mester ta, ta na bo tin ku bai na o miras e e awe nan tin rabu di baka stobá e e nan plato dushi nan rabu di baka stobá chicken cutlet nan tin banana stobá hendenan ku gusta banana pasa seka o miras einan bo ta haña banana stobá tur bo ta haña ku aros blanku Aros moro, batata fresku hasá òf batata fresku halá òf machiká, sea ku su so òf ku su spinasi, e pòpòi, e kos bèrdè ei. Pòpòi ta dal e kos en ora e kabe ta dal bruto benta bou leu. Mira ki hopi forsa bo ta haña. Muchanan skol a kuminsá wak pa boso kome hopi spinasi p'e selebronan haña forsa. Pa nan por kapta e lèsnan. Bo tin bèrdura herebé òf salada bèrdè tambe. Galiña, pork chop, lomito hasá, tur esakinan. Anto un kos tambe nan ta ofresé bo no. Nan number di telefòn ta shete ochenta binti ocho ochenta. Nan ta ofresé bo tambe delivery. Nan ta ofresé bo ku bo tin ku yama plus sinku nuebe nuebe shete nuebe seis 28 26 traha un palabrashon ku nan, nan ta trese bo kuminda te kaminda ku bo ta, pero kòrda bo tin ku paga e transporte. Shonnan, bo ke mira shelu bira kla. Djasaba awor ku Jos kende final di FFB di futbòl, bo lo mira shelu bira, bo mira parti pòbou despe e wega, bo lo mira shelu bira kla kla. Ke men di, bo no mira yun strea, yun nada mas, koló bo ta keda mira. A koló blou ku oraño, un di nan. Esun ku ku bo mester a sali kampion ta bai mas tantu. Bo ta mira tur kos. Esei ta di Rey Fireworks. Rey Fireworks ta ei pa yuda bosnan ku shownan ku bo tin ku yama Rey na numero di telefon shete ocho sinku nuebe tres seis sero shete nuebe sinku sero tres setenta. Esei shete siman promé ku bo dia di aktividat pa e por traha e pèrmitnan ku mester. Tu kuminsá bai legal nèchi nèchi despues dies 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 ta hopi kos tin bo mes sa. Anto manera Renny Winklaar ta bisa pide ku mi gusta mashá ora bo tende tiru, ora bo tende zonido, ora bo mira shelu bira kla, un no ta na Medio Oriente bo ta, ta Rey Fireworks Ta shoot. Danki Jonan y te mañan cu Dios su poder. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na shete shen 72 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na shete shen 72 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na sinku 20 43 sero seis. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita sinku D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na shete nuebe sinku, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada. Di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e porkchop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, binti ocho ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monsignor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portopot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na shete diesshete, 38 45 òf shete diesshete, 38 48, tambe na selular 796, 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid seis, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente shete diesshete, 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, sparkplug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tayer tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidreulico i nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tanto Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock. Di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rent. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan, e ta bo, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié bra bra vrum vrum, bo ta kla. Pastechi kòkna beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake i seafood, Johnny Cake i karkó, Johnny Cake ku rookworst. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimps. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Nan ta di bra bra vrum vrum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label. Nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Nan ta drecha bo kurá i kas laga e keda bunita bunita. Green Label. Web Boneiru ta informá tokante trabounan di mantenshon na e ret di distribushon di koriente djaweps 28 di ougùstùs di mitar di nuebe di mainta te tres or djatardi den bario di Rincon, parti di Kaya Rincon, dilanti di sentro di bario Rincon. Web ta hasi su máksimo esfuerso pa e trabounan tuma lugá den e tempu stipulá. Di antemano web ta pidi su diskulpa pa kualker inkonbeniensia. MCB. Meinta, media, atardi i anochi tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djamars 26 di augustus. Sinku dia mas, anto nos ta yama luna ocho yo. Mi sa ku tin hende ta kontento pa e bai malie of tin hende ta bisa tin koma pa hasi, pero T'esei ta realidat, sinku dia mas Augustus lo disparsé for di òf lo bira historia di nos. Nos invitado awe ta un seri ku nos a palabrá ku e tres diputadonan ku e siman aki despues ku nan a sinta nos lo entrevistá nan un tras di otro i awe ta toka turno na diputado Peter Silberie, mañana nos tin diputado Weber i djamars djaweps diputado Clark Abraham. Nos ta bai kombersá ku nan. Naturalmente nos sa ku nos ta den den momentonan polítiko, kosnan ta kayente, pero kòrda semper nos lema, Bo por diferensiá di opinion ku otro, pero keda mantené rèspèt. Esei ta importante pa nos. Peter, bon tardi, bon bini serka nos. Bon tardi nochi, bon tardi sia, bon tardi el orientenan. Ban wak. Peter Silberia disidí, tin bia mi ta hasié komo un tiki joke, Nos tempo a pasa, awe m'a mira den Facebook, Chubatu, no, nan bisa Chubatu bien, nos vervaldatum a pasa, saca nos fe reki. Dus kinan ke bisa hendenan ku ta a drenta den politica a caba, ami ta un di nan tambe sigur, stop di mete ku politica, laga pa politica pa hubentud. Peter tambe, mi sa ku mi ta, sin falta respet, bo ta considera bo un di e politiconan bieu? Ami ta considera mi bieu, mi ta considera mi poli, mi tin, da edad mi tin mas grandi, pero mi ta considera mi. Esta anochi depende e criterio di. Te mi ta puntra si. Di con pasobra bo ta haña por ta un mucha dje sinku aña mas bieu cu mi. Ma, ma mi ta topa hopi di nan. Tambe tin berdad. Masha hopi m'a topa. Anto, vervaldatum no ta conta pasobra bo a expira bo a muri. Anto mientras ku bo tin rosea ku bo ta riba mundu aki, right, bo mester por yuda kompartí, yuda pa mehorá den kaso aki Boneiru. Ben, Peter su posishon di bida ta. Ami ta Boneiru. Tanten ku bo no hala bo ultimo rosea, bo por duna bo kontribushon. Tanten bo ta lusido na mente, bo por duna bo kontribushon. Sí, pasobra ta dependé ki tipo di persona bo ta tambe. Sí. Por ehempel, tin hende na bisa ora bo bira un tiki mas grandi, bo kabes a sera, bo no ta habrí pa kambio. Anto mi no ta haña esei di bèrdat pasobra tin hende hopi mas yòn, mucha por ehempel, no por ku kambio. Ora bo kustumbrá den un stramin, bo no por sigui riba dje. Anto ami ta un hende ku bo tin bai segun mundu bai, anto adaptá bo mes, anto usa bo eksperensia pa sigui bai dilanti. Oke, mi ke mi ke pa hende komprendé otro mi ta hasi un analogia ku bo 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 profeshon, no profeshon den sentido di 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 trabou, pero bo profeshon komo hende, semper bo a konosé bo komo hende ku ta ta praktiká e arte marsial. Entre otro. Entre otro. Mas di tur deporte. Por si di futbol, tur esei. Pero arte, dikon mi ta usa arte marcial? Pasobra arte marcial tin un psicologia su tras. Si. Bo ta usa e forsa di e di e enemigo pa bo bash'é abou. E amo bo ta gigante, si bo saka e fe balansa, e e por ta grandi ke ke, e ta kai. Bo sa anochi mi kersa bo ta mes ku hopi hende, arte marcial no ta pa bringa. No, no mi bisa esei pa bringa. Tin un, wel, pasobra den Usa e momento, filosofia. Usa e filosofia, pero e filosofia mes ta, a victory is a fight without fighting. Ah, ma ban bonito trobe. E hudiu ta bisa bo riku sin usa sen. Juist. Anto, usa sen di bo mes anto. Anto eigenlijk e filosofia di arte marcial ta nada mas disciplina, respet, perseverancia. Anto esei na si ta way of life. Si bo usa eseinan automaticamente bo ta hacié den bo bida diario y bo bida personal. Anto esei si mi ta bisa ta mehorá, pasobra esei ta un di metanan kardinal den dje. Pasobra un kos den tur deporte ta bon, no ta sufisiente bon. Korekto. Semper bo mester buska pa ekselensia, pa mehorá. Korekto. Anto komo tal. Ok. Mi ta sere pida personal aki. Si, si no abo tampoko no den dje ainda. Bo tin rason. Mi ta sere, mi ta sere pida personal aki. Kiko a prekel bo pa tòg Duna un yudansa hopi. Kiko a motiva bo? No e hecho ku un hende bin aserka bo, pero gewoon internamente kiko bo a mira ku bo ta bisa tene mi tin ku duna un man. Wak, nochi bo mesa e kon aki bo ta den politica. Si, klaro, tene. Tene bo aktivo politikamente, right? E koki no tin solamente haber ku politica. Den e momento ku ora bo e personanan, so no ta un, personanan ta aserka bo, prome ku bo bisa pakiko? Pakiko ami? Kiko tin su tras? Anto e splikashonnan ku bo haña, right, nan tabata asina konvinsente ku nan dado mi bisa, bèrdat, mi bai kas bai pensa. So, nos aki tin manera di laga e traha ku bo promé, right, anto bo bisa, ok, si òf nò. Right, despues di di a pens'é. Papia na kas. So kon ku bai Sí, bo bo neshi mester ta. Bo mester den sosten na kas ke nan pensa. Pregunta nan bin djai nan tambe. Pero e parti final ta sinta e motivashon, right, e konfiansa ku a wòrdu tresé dilanti. Right? Anto di mes ami nunca mi stop di yuda niun hende, semper bo a sigui te caminda cu bo por, bo a sigui bay. Anto mi stima mi Boneiru. Right? Anto mi bisa, en berdad pa e periodo chikito cu falta kinanan, un ta ora, laga mi pensa den un di motibonan, un ta ora bo bay kore stage. Right? Ora no ta ora pa Pa bay siña landa. Bay siña landa. Right? Bo tin mester hende cu conoce e arte di politica, pero alabes conoce e aparato. Anto di tres cu ya caba cu tin vision con mester caba cu cosnan. Anto hunto cune bo tin bo mesun personalidad, mi gusta challenge. Si, mag pone un pregunta diputado. Peter. Peter. Si, mag pone un pregunta Peter. Ah, nos papia no di Peter. Si, si. E e motivacion of e motibu pa drenta bek den e wega ta pa motibu cu Peter a mira cu tog tin cosnan cu Peter por logra ainda Correcto. of e ta gewoon pa mantene Bonaire gobernabel No. e e un aña binidero No, aki? e ta bay pa gobernabel. Tin kos pa hasi, right? Anto den kuadra enanan ba usa e e pensamentu bisa nan ok mi ta un asset si of no? Konosiendo mi mes. Bo tin balor agregá Si, e ta bai e ta bai pa personalidat. Tu hende konosé Nochi, tu hende konosé Peter na Boneiru, años, right? E ta bai p'esei, e ta bai bisa nan ku mi por si òf no. Anto mi tin hopi konfushon den mi mes, esei si ta bini arte marsial, bo di un mes na mi karakter. Anto ku mi bisa no, pa e persona, e e wak ami no ta bai, mi por bai aden riba tur lokual ku ora papia ku mi, pero tur e lokual ku no papia ku mi, right, a pone mi bisa nan mi por. Anto di Asta den e klima hostil politico aki na Boneiru? Wak, ta, tur tempu ta tin e. Pero e klima antes ta tam otro, awor ki ta No, ta mas pió. personal, digital awor aki. De, di, pero awor ki e pió, si bo wak e bon. Sí. Si bo kompar'é ku antes, antes ta pió ku awor aki. Sí? Sí. Un ta pasa un reunion caminda no laba otro idea no. Anochi? Sí, pero pero e loke ke Pero ta pero te men e tabata hostil. personal. No, no. ta mas personal. E ta tira puño. Pues e bira mas personal, pero con ku bai bin bek manera bisa bo mes tin hopi zeta riba lomba. Sí, lógico. Sí, sí. Right? Pe cosnan pasa. Anto pe banda laatste ku ta tin e pida ku chikito e nan a puntra mi ku mi di a acostumbra pio ku koe. Anto si, si bo puntra ami, si personalmente mi a kere mihó. Dikon? Pasobra mi ta wak e posishon ku Boneiru ta den dje awor aki. Nos no ta den erna mas. Erna ta duna bo muchu mas Espasio. libertat. Libertat. Demokratiko, demokratikamente bo tin mas libertat den erna ku bo tin awor aki. Un ehempel, ki dia nos ta papia di dje? Den Erna bo ta tin mag, por ehempel, kada bario tin mag e lanta su propio komishon pa ta bin ku aktividat ku kòne di dje so. Un dia mas. Te mende tipo di kòne tambe ku apesar di tur kos, promé ku djes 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 e diputado ta tin muchu mas espasio pa hasi kos direkto. Den e sistema nobo ku tin di direktorado, bo ta na amen. Di empleado te te dia nan a disidí di di traha un konseho pa bo, right? I direktamente bo ni mag di bai. Anto tòg bo ta responsabel. Esei si ta un parti un poko kuestionabel pa mi parti, pero ya bo tin ku bo tin ku manufrá den dje. Ok. Pero na un momento dado bo ta wòrdu yamá pasobra e e motivashon di e dos diputadonan ka bai, mi no ta bai buska un diskushon di esei ta, pero e koalishon ta bisa tende nos ke diputadonan awor ku ta ligá politikamente di partido pa nos partidonan ku ta forma koalishon aki dos aña nos por trese bèk na nos nos elektorado Resultado di nos trabou, nos promesanan ku nos hasi, nos programanan ku nos hinka den otro. Dus, bo tin ku ta mará na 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 oke. Peter Silberie no tabata presidente di un partido. Mi tabata, si. Si bo tabata, oke. Peter ta wòrdu presentá dor di señor Cyril Vrolijk, segun mi komprendé. Si. Señor Cyril Vrolijk a bisa e tin ku bai pensa e ta lanta un partido si òf no. Peter Silberie ta representa ideologia di Cyril Vrolijk, pasobra ta esei so tin awor aki, y no di Partido Democrat. Lami pone bruto. Pero democrat. Si, esei mi sa. Democrat mi ta keda. Ok. Esei ta un kos ku mi a bisa, esei ta un kos ku mi a bisa dikon ta e ideologia ku Ku bo a aseptá. No, mi a sinti mi na kas kuné. Ok. Ta un di poko partidonan ku bo diskutí en grande riba ku otro, right, keda bon bon. Tin bia patras, pafó nan ta kere ku ta pleitu tin bringamen, pero ta simplemente bo mester por diskutí sanamente. No pa den den nos sistema pa pafó nan ta wak e pleitu, pero den nos gewoonweg bo ta bo tin mag diskutí riba kualke kos. Pero si ku e e e kos di ku bo ta representá Cyril den kas aki, ku Cyril ta di akuerdo. Right? Riba e puntonan ku tin, right, ku mester wòrdu sosodé. Ke men di, de facto ta keda mesun kos. Oké, ke men Cyril ta kombersá ku bo e ta bisa bo tene den e koalishon aki, nos ta awor nos ta bai den e kosnan práktiko, den e koalishon aki ami, Cyril Vrolijk, mi mi aporte tabata ta punto A, B, C, D di tur e programa i mi ta kere den bo. Mi ta kere bo tin e potencia, mi ta kere bo tin e determinacion, mi ta kere bo tin e conocimento, no, tur e cosnan positivo pa bo realisa nan pa mi. Esey tabata e motibo principal pa bo bisa te, ok, mi ta acepta e challenge aki. Uno ta e puntonan. Si, si, e puntonan. Si, anto tambe pa. Pa bisa e problema tambe confiansa. Pa confiansa, pero pa caba cu nan. Ke mende, pa caba, locual nos a papia prome cu e programa, mi ta bini cu papia abri. Wak, den e sinkuenta puntonan, tur sinkuenta no ta kos ku por hala den binti luna. Lubida. Ni den un termino di kuater aña tampoko, pasobra hopi nan ta pasa ambishon pa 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 nos a papia minimal diesdos aña, tres gobernashon tras e otro. Dikon? Pasobra si bo no strukturá bo sistema aki na Boneiru, bo ta keda den un sistema di kouchi boulo, right? Anto nos ta trahando pa rutin. Anto den e konstelashon ku nos ta awor aki ku Hulanda, bo no por traha pa rutin. Bon por yega bisa nan, oh mi ke cambia mic mañan cu dje Bo bay Hulanda bisa mi ke cambia mic, ok do it. Paga bo mes. Pero si bo bin cu henter un plan skibi nan con esey nan ora bo tin entrada, pero bon por yega tira un cos halto mas. Comprendibel. Pero por esempel tambe cu nos a brua henter e pueblo cu henter e terminologianan di liga na partido cu onafhankelijk cu nan paso in feite eigenlijk si mi comprende bon Cyril ta acerca Peter puntrando cu Ami ta skohe abo pa kumpli òf pa realisá e sinkuenta puntonan aki. Sin wak, sin wak. Sin wak koló, sin wak ideologia. Korekto. Pero eifó ta biba e pensamentu ku no, p'e ta demokrat, awor demokrat ta seka Cyril, anto den bes BC dos demokrat konta un M bini un, dus. Esei ta, esei, esei ta e sistema. Folklor. Folklor, e kustumber nos tin. E tera ku tin. Si, anto duna, duna un koló kompletamente diferente. Si, si. Oke. Ke bay esey durante e programa nos lo por en berdad filtra di tur e puntonan ku ta kai bo i bo ku ta e prome kapitulo di e bestuursprogramma dus ta un un komunidat hustu hustu pasobra bo ta karga e parti e domein sosial ta e denti tur kos di hustu ta e pone asina e otronan ta hard hardcore pasobra abo ta e software ta e bisa asina den den teknologia computer e hende ta seka bo importante laga nos start. Ku aktualidat, pa nos no bira rònt di bo. Tin dos kos ku ta kayente den komunidat e momento aki. Unu ta hala bèk un ordenansa ku tabata trata pa hubentut di Boneiru, prekupashon riba hubentut, ku hubentut ta bai pèrdí por di mal uso di alkohòl, tabako i kosnan vape òf ta kiko. Mi ni sabi sa e kos ei mas ta kinan ta, mi biba den e mundu ei. E diskushon ta, pakiko al'é den i dikon no a diskutié, kambi'é, amand'é, e ta manera komo si fuera ku a bolbe kuminsá ku e sistema bieu, loke e grupo promé a hasi ta par'é pa kuminsá di nobo. No, at all. Tabata un un desishon ku a wòrdu tumá ku esaki ta esun mas mihó pasobra tin par di punto ku mester wòrdu drechá den dje. Lami duna un ehèmpel klave. Den dje si skibí. Mi no sa. Un Mi no sa ken ora ken Handhaving ken eigenlijk. ta enkargá. Handhaving, esei ta Pero uno. ken ta enkargá ku kòntròl? Mi sa. Tu era e Na duana? Cyril no? Cyril lo mester kòntrolá. Sí, pero si ni duana un tin. Esei ta uno ora e drenta, pero solamente awo si el si e drumí den e lugá ku a bende e kòne, kon bo por sa kiko tin den kada un? Bo mester tin un siguransa. Wak, kon nan parti ehekushon e kòne ta? Pa nomber chikitu. Nos falta, awendia tin nicotina tambe na saki plastic. Right? Bo, bo, ora bo bin ku un, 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 un konsepto di lei, e mester ta mas total ku ta posibel. Bo tin ku usa tur e kosnan ku ta posibel. Mi ta komprendé, Sí. pero lokual mi ta Anto puntra e, dikon, a, a, dikon a skohe pa e alternativa hal'é den, esei ta nifiká Sí. statsrecht, ta Exact. nifiká ku e lei no ta riba mesa. No ta mester, pero e ta, e ta wòrdu bai wòrdu drechá, tòg? Pa kon ku bai bin bèk bo tin e parti ku tur hende di akuerdo kuné, muchanan bo diesocho preferibel no, aunke ku nan ta bai hasié tòg. Laga nos ser franco. So Sí, pero ainda bon Anto, contesta. no. Pakico a scoge hal'e den? Dico no a scoge pa amender, dus ta tin uitvoeringsproblematiek, laga el a sa duna su opinion, bo san como BC cu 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 conseho ta bisa tene, pero esey si no ta uitvoerbaar. Hal'e den ta nifica pakifo e ley por lo pronto no ta riba mesa. Sí, pero e ta un decision, wak. Mi ta comprende. Esun cu pone. Right, a prefera di di cos no tabata intencion di bay raad toch? Si. Anto bingo coy pero eri bo ta bay habri un discusion completamente nobo of banda di dje cu na lugar bo ta dreche bo ta dañe mas tanto ainda. Ok, Pedro ori por garantisa cu e ley ta bin bek? E ta bin bek, pasobra mi mester sinti cu hendenan cu a trahe, right, anto wak e otro un puntonan. Bo ta haña ta husto tambe pa cera e localidadnan cu tin actual caminda grandi bo bay? No sa, No, dus, pero da, mi ta da eens un ku bo. Economicamente, wak, bo por kibra E tin hende un tampoco. impacto. E tin un impacto caminda bo ta kibra den un tiro, bo ta kibra e parti economico tambe. Ok, loke ki Anto, for ta biba Pedro ta ta ku bo sali aden pa e ley di marihuana pasa. No, no son papia mes. Mi ta puntra no. No. No, como mi trabou ta pa puntra. Y con abo ta kema marihuana eri? Ami no. No, tampoco, pero. Mi ta dar mi black label de vez en cuando, pero mi ta bebe un marihuana. Pero e e e cos ta cu ta. E no ta e no tin nada di haber, gewoonweg e tin haber riba e parti di ehecucion. Ok. Con bo ta controla henter e sistema. Desei ta e cos, pasobra pak ta masha bunita pa coge un cos manda, pasobra e tin mas cos den dje, caminda cu bo no bo ke tin un siguransa cu bo por handhaven. Dos cos, uno, e puntonan cu tin den e preventief jongerenbeleid esaki ta, toch? Si, si. Con ta bay midi? Esey tambe ta un punto di discusion, con ta bay midi cu e accionnan ey nos ta yega, nos ta yega na nan? Ja, ta esei ta Oh, esei ta esei ta wak wak hopi hende no ta hopi hende ta wak sek baha trek in pero atrobe bo tin bo mester tin control pasobra laga nos ser franco right ami ta un hende bo ta ami nochi nos tur ta hendenan ku nos a bai nos a biba riba kaya constant laga mi bisa esei aki bo sa kiko ta pasando right si e muchanan bo diesocho nan gana vape Nan tin gana huma lokual ku nan ke, kues loke kues nan hasié tòg. Right? Di un manera of Pero hende manera. ku ta hasi malu Nan ta bo yega na gusta. dje fásil. Nan ta hañ'é fásil nan e. Laga nos ser franko. Right? Anto yori e bin ku e bin ku e punto, wak, ta puntonan di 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 interno. Ora ora bo sinta ku e lei a bin riba mesa den bestuurscollege, por ehempel, bo ta kuminsá kuestioná, tende ki pakiko tal i tal, kon bo ta bai kontrolá, right? A wak tal. Kòrda bo nochi, ami no tabata den e tramento di e lei. Si mi tabata den den prinsipio e preguntanan ke lo bin, tende pasobra bo ke tin un bak no bin un kos zomaar. Si bo ke bo ke mira bo ke midié mañan ku djes Ban par di kos konkreto ku mi a komprendé di e lei. Bendimento di alkòl na sport evenement. Si, tambe ta un diskushon. Dikon? Ami a pasa na Hulanda, mi a bai na Merka, si tin training riba veldnan, no ta bende alcohol, ta bende alcohol si den stadion, pero tambe bou di cierto reglanan, ora cu ta eventonan grandi, no? Si, pero si, evento grandi. Con nos sistema ta local? Mi no sa, mi ta puntra no. Nos sistema ta cu mayoria na tin organisa un cos, bo no haya un, no tin un subsidio fiho manera bo haya na Hulanda, Un tin un sistema di di haña sèn manera na Merka. Un por kompará e dos Dus nèk e ku bar Boneiru. ta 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 generá pa sèn. e organisashon pa haña algu èkstra. Esei e ta. Komo di mei? Pasobra laga nos sè laga nos tin e diskushon ki kaba na La Sonrisa. Oké, si. Bo ta stòp na La Sonrisa na bai chines. Kiko? Pa stop e alcohol? Ok, laga nos stop di discuti e detaye. Con e ora ei den bo manera di pensa, esei ta mas importante ho, con abo lo a pake an pa tog laga e mucha ei comprende, tende, mi ke proteha bo. Anto na nos ta bai papia riba bak. Ta besei bo tin e parti PG, preventivo gezondheid. Den e parti preventivo, ami ta kere mas, mester sali mas. Programanan. Campaña. Campaña. Right? Pa e muchanan, anto nochi ami tin un kos wak, la bo sa ku e sistema eskolar na Boneiru a kambia drastikamente ku nan ta disidí. Antes nei, tene Boneiru limpi no, tabata bai skol tòg? Tur hende, tur mucha a siguié, Boneiru tabata limpi. Pa si tap kita e kos, nau, enta bala, enta parti pa muchanan siña na skol, ta Boneiru shushi. Anto nos a kore kore, bon, nos tin e sistema di kore siegamente trae ken ku ta ku dere, ken ku ta djafó, aki nanan. Pero entretanto nos no nos no koop ku realidat. Boneiru be shushi na tira kos na hunda ku ta dikon paso nos a bira un wild wild west ori so bo laga tur koop paso kuenta. Pero kada bia bo mester bin ku programanan bo mester tende ki di konsientisashon. Anto pa mi parti kòrda bon un hende ku a hinka den su koko kaminda el a kustumbrá di tira kof bo no kambia fásil. Mi ta kere, ami tawinda ka pensa, bo tin ku esunnan chikitu ku ta bini, generashonnan ku ta bini, konsientisá nan, for chikitu, konsientisá nan, anto outomátikamente bo ta krea generashonnan mañan ku djes ku sigui ku nan, ku nan generashonnan ku ta bini, pa kon enorme balornan mester ta pa Boneiru. Entretanto, akorda bon, nos, nos a laga bai. Nos, lokual ku a pasa ku na Boneiru, nos a tuma tur kos di djafó. Right? Lubidando kiko nos mes por, kon nos mes mester sigui ku e direkshon ku nos mes ke. Kiko ta kumbiní, kiko ta pas pa nos den nos sistema. Pero dikon nos mes tin tiki kampaña di informashon asina? Ya, esei ta un otro diskushon. Right? Laat mi bisa un di kosnan ku den e un ratu ora mas e chèns nos a kore di mesa den prinsipio reunion pa reunion. Un di kosnan ku a papia na na e direktorado di komunidat di kuido nan tin kusa saka kos. Esei ta un di kosnan, right? Tin un pida mas ku e ta kai den mesun punto ku bo a trese hoy nochi. No solamente ku e pueblo mester ser informá, pero tambe ku informashonnan di kaya. No palabranan gramatikal bunita, right? Un palabra ku nan ta komprendé, ku ta catch, right? Pasobra nan ta, bueno, tur hende por e, pero bo mester, bo mester kapta e averahe di bo habitantenan. E no ta bai pa e gruponan solamente hbo e bai ariba, no, e ta bai pa nan, pasobra nan sa kaba. Bo mester e otro un grupo einan, bo tin ku papia idioma di nan. Right? Anto, ya, laat mi bai riba e otro un punto ku ku mi sa wak. Mi punto en general ta aksesibilidat. Nos pueblo e e servisio ku e aparato gubernamental ke mester duna e no ta ei pa ami. Laat mi tuma e pa Peter. No, ta bo ta bo. Ok. Ami ami no ami no ami no ta haña ku e e e pueblo e machi of e pacha nan hustu nan haña e servisio ku nan mester. Bo ta bai direktorado X nan bi bo mester di señor Willem. Ah, wak e banda na bañ'e. Den lugar pa coge un telefon, am señor Willem mi tin machi kinanan cu con esne ke tin tal tal problema bo yud'e. Bo por bin un rato dilanti. Bo por bin dilanti dilanti of na bo oficina bo tin un chance pasobra ta un otro un lugar. Yuda e persona e nanan. E otro un topico cu ta in, bouwvergunning. Permitnan di construccion. Right? Nos a pensando di cambia henter e cos, haci un tiki otro awor aki. Pa e persona sa adelanta, tene ki. Mi ke entregá un permit di konstrukshon ata e rekisitonan aki nana. Ku falta un, nan ta manda bo bèk. Pero n'e momento ku nan bai hink'é awor aki, nan a bisa e ideanan, bon, ya, sorry, e tin tal tal kos. Nada no sali. Ki akshon konkreto por por tuma pa mehorá e situashon? Wak, esei ta e lokual nan ku awor hinká awor aki, awor informá ayer nos na RNO por ehèmpel tambe nos a bisa tene ke nos ke mira komunikado, nos ke mira kon kon e stand van zakennan ta, nos ke mira kon bo ke duna e pueblo e servisio manera debe ser. Un ehempel clave, por ehempel, nochi mi a pasa den esaki cu na riba Facebook awoki bo tin e tendencia cu nan ta traha account fake pa hack. Hack, si. Anto bo ta haña hende grandi nan mes ta caya den of nan ta manda link bisa ey primi koki pa poña sèn of primi esaki pa cualke un accion, nan ta primi nan haña nan mes den un situacion caminda hende a drenta den nan sistema. Awo ami sa cu na Hulanda por ehempel tin gobierno, Rijksoverheid, tin campañanan. Pa informá komunidat di mucha chikitu te na hende grandi kon ta deal ku tipo di situashonnan ei. No primi riba linknan ku ta parse straño, no primi riba ke ku ta informá, bèl. Anda na na Boneiru aki niun informashon riba e área ei. Tin ku a pasa si. E ta tin ku ta pasa pero en. Regular na gemeente of rijk? Riba tur dos nivel. Riba tur dos nivel. Pero kon ku bai bin bek, ami ta kere gemeente tambe mester hasié pasobra kon ku bai bin bek bo ta mas serka di pueblo. Si. Ok. Laga mi purba pa nos tene kuenta. Ke ora si pasobra dos or dos or nos tin reunion. Nos a si nos a pidi Peter, Peter tin un kartera di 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 ku ta yama un komunidat hustu de facto ta esun di direktorado di kuido i komunidat ma bahe e ta un total di dieseis diesshete punto i mas den dje tin yen kos bou di dje. Mi ta bai dis Peter konosé. E ta kuminsá for di e ta kuminsá for di minimo sosial ku ta e promé un kaminda ku lo bai bini un maneho di gobièrnu ku tur hende na Boneiru despues ku nan kabe kita nan gastunan mensual tin ku sobra 30 por siento den nan sako. Den sako, si. Mi ta bay bisa aina. Ok. E ta sigui di krea barionan agradabel. Si. E ta bisa bini ku kasnan pagabel. Si. Bini ku maneho di huursubsidie. Bini ku sistemanan struktural pa inbertí den infrastruktura. Vooral in de sport. Maneho di sport mester keda reorganisá pa bini ku un órgano, entre otro, independiente, formulá maneho pa mantenshon di parkenan di rekreashon, sania debe di hendenan, maneho di krea oportunidat pa hubentut, bini ku Proyektonan pa sostené bieunan, enfin, bin ku sentra, kultura, maneho di bestia, un kos ku si nos logr'é nos ta biba den paraiso. Sí, esun di bestia si a bai pa otro diputado. Sí, e bai, sí, e bai pa sí. Tiro Welzijn. Pregunta kardinal na Peter, bo ta pa pasa den dje, kiko segun bo ta in place? Kiko segun bo, bo ta konsiderá den un añ i e ocho luna segun mi ka keda ku abo, natural bo tin kos ku bo tin ku plania, ku tin ku ta surpasá elekshon, pero e kosnan ku bo ta kere ku bo por logra ainda den aña aki. Bon, mi ta kere ku. Den e temporada aki. Laat mi kuminsá na punto numero uno, e bira un, e ta un diskushon, spesialmente debí ku bo ta mará parsial, bo ta mará na Hulanda. I nan bo mester sa e bestaansminimum ta hende ta un diskushon. Esei mi ta kere ku lo a bira un por ta, por ta si por ta na. Tur kos ta depende ken nos a haña. Mañana tin un reunion kardinal pisá na Hulanda i nan a wak kiko ta bai sosodé ku. Ku gabinete. Si, ku nan kere sintá, nan wòrdu nan wòrdu yená òf nan tin ku bai kas. Na tres manera tin. Esei nos no sa. I bo tin un elekshon, anto sigur sigur di kos ku ta bai over manera ku nan ta hasiendo na Hulanda awor ke. Pero Pek Pisas a bisa e duna solushon, e ta bai intervení na Hulanda. E ta bai yuda nan. Drecha nan einan pasobra semper ta nan a yuda nos, awor nos ta yuda nan kon ta organisá un. Nos ta sostené masha tantu nos a manda. Mi ta presis. A yega e ora ku nos ta mustra nan, nos ta usa artíkulo 43 di statut. Nos ta bai intervení. Pero. Ban ban ku esun promé. Aña pasá, aña pasá tabata tin, por ehèmpel, den kuadro di kombatí pobresa esfuerso lokal di Boneiru, tabatin na Pasku partimentu di bòn pa mucha i tabata tin un yudansa pa e e grupo ku tabata haña yudansa di Hulanda, di Boneiru, energia etsetera, si bo haña doshen dòler. Anto e otro tabata un bon pasobra e muchanan. E muchanan a 50 dòler, si. Ta un kos ku Peter ta bai ehekutá aki na? Esa, laga mi bisa ku esaki ora bo yega fresku fresku esaki, bo bisa wak kiko sobra na. Wak kiko na sèn? Na sèn, pa e tipo di kos nan. Bo mester nan ta hopi kos en si ta pa mi. Pero nan dia sobra diesocho mil. Bunito pa papia pero ora bo pone general. Tourism tax, abo esei ta algemene middelen? Algemene middelen, sí. Un bo kwe for esei pa tipo di proyectonan aki? No, de reserve middelen sobra 84 miyon. Sí, mi sa, pero e ta bisa en ta fácil ke bo kwe for esei. Bueno, doe tra begrotingswijziging. Sí, pero ta un kestion di, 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 bon, awor ki de eerste ta bai, e tweede bai su tras, hoor. Oké. Kere nos ta bai, ja, ta pa mi sí. Oké, kas pagabel. Tambe. Tambe ta un kos ku ta den den armoedebestrijding. Esei Pa huursubsidiebeleid general. Kon Leo Peter ta bai Bon, forsa esei? kombersashonnan ku nos tin kombersashonnan andando riba e topikonan aki, pero e ta bai mas leu ku esei. E ta bai mas leu, mi por divulgá No, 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 no tin den mester. detayes Ta bai kiko pa nan ta bai pa pero tin esfuerso, e laga inspanning. Sí, pero laga nos ser franko. Boneiru wòrdu repartí den den diferente sistema, right, uno te sinku, right. Bo sa ke kambia den e sistema ei? Anto, laga mi pone esei aki, personalmente. Bo ke kambia? Tin ku kambia. Ok, mi tin problema. Pero laga mi sa bo bak, e kos nan aki ta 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 kombersashonnan ku bo tin interno, right, pasobra. Lo mi koe un ehempel. Mi ke bai asina Ok, bo bai detaye. Mi ke bai so, mi ke bai, mi ke bai mas konkreto. E pueblo si ke sa. No, no, Si ke sa kon e no, no, kiko. no, un konkreto di esei. Pasobra en berdad esei ta un kos ku bo sa tin ku diskutí interno, Así kon ta tin. i ke den otro, etcetera. Pero ta bai esun loke tin. Tin un huursubsidiebeleid awor ke verhuurdersubsidie pa kas boneriano. Banda dje tin un pilot project pa tur hende. Tur hende, si. Un di e señoranan di a bai hopi bia radio splica cu esun pa tur hende no ta cumini particulier pasobra nan hypotheekaflossing ta mas halto cu loke nan ta haya na subsidio, dus no ta atractivo pa nan traha cas pa hende social. Ta p'esei henter e sistema mester wordo cambia. E di kon, pasobra e ta mará, un ta mará na otro. Pa awe nos ta papia riba e sistema di punto ei, di puntuahe, tambe tin aber kuné. Pasobra e sistema di puntuahe bo a traha un kas, mi kue un, kue un, bo a traha na Terra Kòrá. Sí. Pa 100.000 dòler, bo a trah'é na Sabadeco, right? Pa mesun 100.000 dòler, pero tòg esun di Sabadeco bal mas tantu ku esun di, bo no por. No na Rincon, por ehèmpel. Bo komprendé ku Anto ta e diskrepansianan ku nos ta Kombersashonnan kuinsa kaba pero e ta bisa e huursubsidie tin haber kuné kuantu bo por huur e kas si òf no. Si pero Anto kuantu kuantu e un subsidie discusion bay hopi bira. profundo pasobra ami tambe ta rabia ku pasobra mi ta biba kanti awa pega ku kanti awa mi tin ku paga erfpacht grond masha alto mes. Amo amo ku rico ku ta. No, ta mes un storia. Dus lo ke anochi. Ami biba ami biba den bario pober. Ora nos balorá tere, e ta bira un diskushon asina amplio ku nos ta keda kla. Ba un otro mas. Indebon ta pará den bosan, bosan ke hasi un órgano outónomo. Bo ta di akuerdo pa kontinuá? No, bo ta di akuerdo no. E ta pará ei den. Bo tin ku ehekutá. Promé ku mi bira, promé dia mi bira hefe den nan, ya e koi ta kanando kaba, pero E ta sosodé? E ta bai sosodé? E ta bai, e ta bai sosodé, si. E ta bai sosodé pasobra e ora nan por traha mas independiente. Right? Y no dependiente. Dus dat e zorgcontract yori? Een zorgcontract pa despues, ja. Bo mester e e verzelfstandiging e nan e cuinsa. Si, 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 no, e ta e zorgcontract. Pero tin mas scal tambe den mesun camino pa bay. Si ni? Ok. Hubentud, abo ta cay bay dje. Si. Boso nan ta cla cu nan? Cu? Cu nan, no e como persona, pero como gobierno, cu a atende boso participacion como hubentud. Ah, no, esey, esey ta cla, esey ta canando. Nos a, e organisacion a haya un, un eenmalige subsidie di gobierno di Boneiru. E intencion ta eigenlijk cu hunto cu hobennan na Hulanda, Boneriano na Hulanda y na Boneiru, nos ta bay wak cual e topiconan agudo cu nos a bay haci investigacionnan dje y bin cu un solucion, sea ta un bewustwordingscampagne of un beleidsvoorstel pa gobierno. Dus esey ta canando. Esey esey si nan por scrap for di e cincuenta puntonan numa. Si, pero dor cu hopi biaha aparte di hubentud tin na toca otro puntonan tambe, ke mende con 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 contento nan ta den bario y muchanan ta sinti nan mes Un di e na puntonan cas. cu bo bo confronta cu ne ora bo a yega ta cu bo predecesor no por a paga e subsidio di coriente, energie toeslag, 1300 cu ta tin, paso aparentemente ta tin cu bay robes, sea bay riba algemene middelen, mi sa un con mi no ta asina experto riba dje, hecho ta cu a soluciona e problema ey? Dus tur e Sí, wak. Nacho, tin tin dos kos den e sistema. Un, ku bo da un verplichting, un VP. Anto otro e faktura mester yega. Anto tin bia faktura dara pa yega. Anto ora e faktura yega anto tin kana su kaminda, right? Pa wòrdu akordá, anto ora pa e pagonan drenta. Anto esei ta tin un retraso un tiki riba dje, debí ku atrobe kada bia bo tin ku kontrolá ken ta biba su so, ken tin un famia den e kas pa bo wak e diferensha tambe, right? Pa yuda nan. Anto E ta ganando, ta pronde por me ku nan pasobra m'a drenta kuné, pa bisa ku nan ofisina abou mes nan ataka mi kuné. Anto ya, mesora bo a puntra, anto bo wak na unda e kos ta pegá pa sak'é. Anto asina tin mas kos ku Pero nos ta no mester por. hasi begrotingswijziging p'e, p'e sèn bin bèk pa komo BU, pasobra komo ta BU, bijzondere uitkering a pone riba algemene Algemene middelen. middelen, si, no, e ta ei. E ta reglá. E ta reglá. Ok, perfecto. Batata cayente. Aki dos siman. Bosnan a tuma decision, ta bosnan como BC a tuma decision pa kita celebracion di Dia Boneiru fe dia sinku hacia dia seis? Mi kier sa papia robes nochi. Nos no kita fe dia sinku pa dia seis, a keda dia seis. Kita fe dia seis pa dia sinku. E acto protocolario. E acto protocolario. Laga mi bisa cos asina aki. Mi a bisa for principio ami tambe na abri pa cambio. Right? Ta un cos, un decision tuma caba ta. Door di ken? Ja, tin tin un BC tin un of tin un comisión, eh, pero Eilandsraad tambe ta den dje. Si, E Eilandsraad. comisión a duna un conseho na BC? BC, si. En daarna a bira un BC besluit. Dikon pasobra, wak, mi, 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 ami, wak, laga nos ser franco nochi, right? Laga nos ser gewoon franco, franco. Habri e ta riba. E parti protocolario, no? Niun hende di pueblo no ta bai. Nuebe no ta bai sinta den solo cayente mainta trempan nana foi nuebe ora di mainta te un ora di merdia right scucha nuebe no papia tampoco sa ta parti protocolario pasobra prome tin e reunion caba sinta duna discurso cu cone realidad di bida ta cu nuebe no ta bai aki nana como tal ma comprende cu nan a bin kede bo sa kico Cuinsa reunion cinco or di atardi caba shete or sigui cu e parti protocolario cu bay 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 habri e dia oficial di dia di Boneiru anto dia seis ta pa pueblo te esey te henter e e e en breve right henter e cos cu sinta su tras. Pasobra hopi hende ta kea ku bo sinta ku un buachi, menen den un sauna bo sinta aña nana for nuebe ora di Pero mainta. dikon, dikon no ta masha simpel? Stop protocolario. Si, pero, Stop. pero no, Par'é. atrobe, wak. Despues. Tende ki, ki, ki argumento ta ta? Protocolario hende no ta bin, nos ta hasié solo, nos ta hasié atardi, anto nos ta simpatico, anto mainta nos ta hasié pa pueblo. No, se Awor, henter pa dia. ken, pa Foi. ken, pa ken a hasié atardi? Pe homber ku bachi ku kos, Gewoon bo sa ta diskriminá masha hopi pisá men. No, e no diskriminá. No abo, diskriminá sumamente pisá. Henter e kos. E homber ku bachi ta bira tardi. No, pero pa tur hende ta. Plebs ta bin meinta. Mi ke best na leu nochi. No, Masha fácil. No e komo No, persona. BC. Pero mi pregunta ta dikon no a konsultá ku pueblo si ta kere kambia. Kambia, ya, mi mi no sa, pero. E konseho subi mesa. E konseho subi mesa, nau hañ'é, laga mi bisa, simpátiko. Right, hasi cambio paso pa esunnan cu ke bay wak anochi tambe nan tin problema cu solo no papia esunnan di bachi Solo tin problema ke tu bay? No pero esey ta un e puntonan. Bay yega e casa cerca BWM? Si. Bo sa fe ki ora e meneer ey ta bisti e bachi rondoi su cabes pe trae asfalt cayente pa bo cumi? Mi sa pero nochi ta gewoon un realidad di bida. Ki realidad? Si gewoon weg nan a dicidi di hacié. Pero gewoon weg, bo ta realidad no, Peter. Pero nan purbe, wak, ami ta atrobe, Pero wak. BC por cambi'é, si tin resistencia, BC por cambi'é hoki? E por cambi'é. Pone bek manera ke ta ta? E por cambi'é. No sa, ta bo sa. Pero e tin bai, e e nan foi, kòrda bon, mi Consejo Insular tambe ta envolví. Ki Consejo Insular ta envolví? Nan tambe ta parti di dje. Ki nan hasi di dje? Pero awor, Pa pa pone reunion, no, pa pone, ki ora bo pone reunion ku kòrda wak, nan, lokual komo komo nan tambe ta envolví. Den henter e desishon di nana. Ami loke mi tin ta un moshon di Konseho Insular pa bini ku un kos tambe ku pa mi despues Aña djabièrnè parlamentario. lo mi splik'é ta habri mente aña parlamentario nos a skohe sinku di sèptèmber. Si mi a komprendé Sí, di moshon sí, esei tambe tin. presentá di señora Daisy Coffie. Sí. Pero e desishon pa e akto seremonial di seis bai sinku ta BC. Oposishon no sa nada nan ta bisa. Koalishon bisa nada ainda, pero oposishon ta bisa ku e desishon Oposishon ki. mester sali ori. Pero e punto ta. Pero kon Peter mes ta pará den dje? Wak tes atrobe si na dado momento nan a a yega na ne. Mi sa ku ken nan a papia, pero konforme nan yega na e desishon ki nan a, ban por bechi anochi. Ya ku el a yega Sineloo, kiko ta e problema? Mi problema ta ku a menospresiá Dia di Boneiru siendo ku nos Dikon? abo kuminsá. Ate wòrdu. Mi ta bis'é loke mi a bisa ku mi por kambi'é pa mi gaña nada kinan mi a bisa ku nos ta den un lucha tenas, tenas i den kuminsamentu bo a bis'é tambe ban stòp di imitá, tenas pa tene nos kultura na bida, tenas pa tene nos bida anto nos mes ta trata indiferente ku e símbolo di mas grandi ku ta hasi nos un pais rekonosé rònt mundu. E símbolo di mas grandi di kualkier pais ta su dia nashonal. Tende bon kon nos ta hasié, ban purba. Un kos ku tin 43 aña eksistente. 43 aña Tur seis di sèptèmber e pueblo aki, bon òf malu, solo òf nò, tabata tei, chikí òf grandi, pa selebrá su Dia di Boneiru. Tende kiko un gobièrnu ta bisa mi awe, Ban purba pa kambi'é, pa komplasé ken? Enton sòri ku mi ta us'é, pasobra bo si ta e ta rak mi un tiki personal, pasobra mi ta stima Boneiru, no pasobra mi a nanse na Boneiru, pero pasobra mi a komprondé si Ki ta nifiká patriotismo? Anto sòri pa mi bisa, si bosnan komo bestuurscollege no ta komprondé patriotismo, bosan a subi sinta den un puesto ku bosan no bal pa sinta. Pasobra bosan tin ku liderá e pueblo aki ku un vishon. Anto un vishonario no ta wak batimenti man na kaminda, e ta wak unda e ta hiba su pueblo. Awor si bo ta hiba bo pueblo, atrobe no ta atake kontra pleito. Ta hiba su pueblo, esun ka tumenta bo, ka tum'é pa un prueba, pa ban purba, no. Hopi, hopi, hopi swak. No, pero ami mi ta kontra sirbi patriotismo. So patriotismo no ta solamente un selebrashon. No, bo a bisa ta un di nan. Patriotismo ta un kos kontinuo, no? Si, pero bo a bisa ta un di nan. No, pero. Komo símbolo, ku nos ta bin huntu. Pero. I ta kòrda Edison a bisa nos ta 100% boneriano. Awor mi puntra, e selebrashon ta sigui gewoon dia seis? Ke men di un tin nada riba ku pabo? No, pero un manda. No, pasobra e diskushon eigenlijk ta riba e parti protokolario. Klopt. Ma mira, abo debe tira un speech dia djabièrnè. Shownan, Dia di Boneiru ta mañan. Pa bien pa mañan. Pa bien pa mañan. Peter Silberi, diputado di Kultura, su speech tin ku bisa asina, Pa bien pa mañan. Nos ta siña Dia di Boneiru. Pa bien un nochi. Ta kon bo otro bo bisa? Pasobra bo por bisa pa bien djawe. No, pero wak, a lanta, a lanta resistencia paso e argumento ku nochi tin hopi hende ami ta komparti. Awor mi pregunta ta dos kos, dos pregunta. Uno, dikon ora ka bin ku e tipo di e konseho subi mesa no a konsulta ku pueblo pa wak bo sta di akuerdo pa kambia esei òf no? I dos, ki ta e posibilidatnan pa kambi'é? Ta un moshon mester bin òf BC? No, no moshon, ta BC su besluit. BC No, pero Peter bisa ke mester bai Eilandsraad. No, Eilandsraad ta envolví den un kombenio. Mi awor ki Peter por sali awor ki den de reunion bisa mi ta kambi'é. No, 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 BC su sosten. BC sosten di su mester mayoria di den. Di BC, no di Eilandsraad. No, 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 exacto. Pero Eilandsraad mester bai di akuerdo, dan mester nan tabata envolví. Tende, Eilandstraat, mi nos ta atendé, bo ta kòrda nan yega bisa ki tin ku hasi ku frater, un frater, nan di nos ta hang e òp apart. Mi ta kere si. Konseho Insular nos ta hang òp apart. Pasobra mi tu, mi komprendé mainda ku oposishon ta mal kontento. Mi ta kere si oposishon ke hasi algu un pake e asuntu aki, mester pidi diputado pa hasi e e konseho ei openbaar. Esei ta nan asuntu. Sí, pero pa nos ta a base di kiko No, pero te bai Peit, kambié. mi ta, mi di ku bai riba Peter su, su, su honestidat, ku el a bisa transparente, nos a haña konseho di un grupo pa kambia. Klopt. BC ta skucha awor, BC ku haña konseho ta skucha ku tin resistensia, BC mester evaluá ke resistensia e ta honr'é, Sí òf no. e ta honr'é ku ta bálido. E konseho ku nos a sigui no tabata esun ku ta biba den pueblo. BC ta disidí tende, mi ta kambi'é òf mi no ta kambi'é. Sí, pasobra komprendé. BC, no kòrda no Peter, BC. Nos dos a yega den un kos ku a wòrdu tumá kaba un desishon. Sí, sí. Pero mester ta bisa si. Ta pasá e ta, ya, bo ta, bo ta kuestion'é, Si e konseho ta asina di tal importansia ku aña ku mester kambia fecha, hasi e konseho openbaar pa nos wòrdu a base di kiko a tuma e desishon, no? Solo nan a bisa. Ami no sa, nan ta bisa, pero bal ese conseho? Mi no mira ni e BC, mi mira ni e BC besluit. Awel, publike no, haci openbaar pa nos como pueblo sa no. Mi wak, mi paka tin riba E conseho si, bal Peter lesa e conseho? Mi no lesa e conseho, dikon paso. Aki den Betty a skibi, so Betty ta ta mas comunicador ku Betty di No, pero e ta riba conseho di e di e grupo ku ta organisa. No, esei ta riba, esei ta riba website di Gobierno di Boneiru. Ok, pio. Siman pasá, especialmente, wak, tin un, tin un broma entero akinan. E asuntu aki no ta nada nobo. Paso siman pasá, dos siman pasá, el, e koke ta riba website di Gobierno di Boneiru. Niun no a paga tinu riba dje. Ta awoki ku e nan a mira, ey, te kambia e fecha ku e, e, e programa sali, tur hende kumsa grita. I oposishon. Abo gusta, abo seyo, tur bia ta abo. Abo i oposishon. Pero si nos lo a paga tinu for delantá, nos lo mira ku e koki tabata biniendo kaba. Esei ta unu. Pero ya, el a wòrdu kambiá a base di un konseho. A bien no? A bien si. No, dus e hecho ta ta un hecho. Nos ta kit'é. P'esei mi tin Peter mi dilanti. En ei pone un tiki mas diplomatico. Peter ta dispuesto di considera pa discutié interno. Ami ta abrí pa tocó. No, no, no cu mi. No. Cu BC. Ami ta abrí en general. Si, si. Mi ta mi ta cera mi mes pa pa nada. Mi ta mi ta aprecia. No, si oyente. Oyente bo ta lia. Si, bon tardi. Mi kier a bisa esaki, su ma tipe, enton mi ta lese awor aki. Peter no por bisa ku niun hende no ta bai e parti protokòl. Pasobra ke men di ami i e otro hendenan ku sa bai tur bia no ta hende? Si ta dor di solo pone mas pone mas tent i ofresé mas kos di bebe na públiko. Manera Sint Maarten ta parti kos di kome i bebe, dus por nada, parti ta nifiká por nada, pa tur hende ku ta na e aktividat, no pa esun ku bachi, ku dashi, ku sombré so, no pa diputado i parlamentarionan so. Ya, esei ta e lokual mi kier a aportá ku mi. Si, e shor a bisa el a skibi pa el a splika su mes. Mi ta kere e. Mi ta kere lokual ku Peter ke menta ku masalmente esei no tin importansia. Pero tin hende ta bai, pasobra si bo wak bon bo ta hende nan bai tent, pero bo ta hende públiko tambe para na banda. Pero mi ta mi ta komprende Peter un banda masalmente nan ta bai mas pa e fiesta. Pero ami mes ta un ku ta bai tur mainta mi ta bai para e bou nan bèrdat. Bo sa, bo sa ora di dia obrero kuantu hende mi ta haña den misa? Sinku. Osea kuantu hende mi ta haña na pa ora mi duna nan komo pornada na na fiesta. Doshen. Na fiesta asina ta. Awor ki mi hasi? No tene misa? Peter tin par di pastechi na e No si oyente lia. Si oyente bo ta lia. Oyente bo ta lia. Hallo. Si papia bo. Aha si. Peter tur lokual ku mi por bisa bo. Bon bini komo deputado. Ami konosé bo bon ku bo por hasi trabou i no esei so, mas ku esei. So ba bo tabata isea bo di interino tambe. Anyhow, ami ta deseá bo tur kos bon den e e olanan trubulensio ku bo a drenta den, pero mi sa ku bo por nabegá den nan. Masha danki. Hopi forsa Dios bendiciona bo. Danki Ibi. Danki Ibi. Si. No, en berdad. Bon, dus en berdad ta bo cos cu bo haña, anto en berdad e ta un vuurproef pa bo, so bo ta te, bo ta haña resistencia. Enton resistencia ta bay crece. Mi tin cu bisa bo e ta bay crece. Bo conoce mi, e ta bay crece. No keda keda un opcion tampoco. Anto e ta bay crece cu hopi hende lo spanta na Boneiru. Loke mi ta scuchando, bo sa lo spanta. Dus, dus mi ke, mi, mi ta para p'e tambe, mi ta para duro su tras, sin ta konsiderá kiko e koki ta nifiká. E motivashon ku tin su tras no ta konvinsente. Presidente bisa, E, e no tin un motivashon di kuenta si tin solo, aña parlamentario. Hende no ta bini na Pero bueno, boshi. Nos ta speculando, nos no sa e conseho. No, berdad, pasobra el a bisa e no tin. E no tin, nos ta specula cu ta pasó. Lo importante e motibo Yega un fait accompli. Si, si, berdad, un ta botin. No, si oyente, oyente bo ta nia. Nochi, bon tardi, Evo Zaragoza. Bon tardi. Peter, bon tardi. Ami ta úniko kos ku mi ta pidi Peter, hiba e mensahe na fabor di pueblo pa hendenan kambia e asuntu ei di sinku pa gewoon dia seis dia di Boneiru. Anto si esnan ku tin problema ku solo, nan bai biba na Hulanda. Pasa un felice tardi. Ami tin problema ku solo. Mi ta kere ta un argumento, Peter tambe lo ta di akuerdo ku mi, ta un argumento ku bo por bende nunka mira ku solo ta kayendo. Esei ta un di e puntonan. Ta hopi fofo. Ta hopi fofo. Mi kere si ta kayendo den e si ora bisa abi mas tent. Parti mas awa. I nueve or pa djes un or, come on. Ja, bo ora bo no bebe cerveza ei, ne? No, mi ta contento cu bo ta, bo ta, bo ta coge tambe no como persona, pasobra un ta personal e ta. E ta bai pa un un bestuurscollege besluit cu mi ta kere cu por tin tempo pa considera riba dje. I con kiti cu, i, i Conseho Insular mi ta bai invita nan mañana tambe. No bo. I si, i si señora Daisy ta bisa cu te ta trae dje, e tambe yama bisa. Daisy a bin ta kiko aki? Mi sa, si te ta bisa tambe pa con e ta, e por ta bon intencioná, pero tin cu cambi'é. Oyente bo ta nia. Bon tardi nochi, mi a bel bisa señora encumindá mi. Con bai Betty? Saludos pa Betty. Boso introducié tampoco. Peter con bai, hopi forsa. Ami ta sigui despues Hopi bia mi no ta eens ku nochi, e bia aki si 100% ku nochi, paso imposibel bo buta Peter su kara na berguensa, selebra, mayan bo san bo selebra un dushi dia di Boneiru. No, e koi no ta bal, ta trek esei tambe en, anto nos ta hacia dia seis. Nos ta buta maske airco bou di e tent, nos ta laga dies hende so para, pero e cos aki no ta bon. Nochi e cos aki ta fe dia 25 juni na tire. Y si Boneiru no ta me. No, no, de berdad. 25 juni, 25 juni ta e mocion. No, 25 ta skibi riba e site di tweede, di, di, ki yama? Gobierno di Boneiru. Si, be, be, Awor, no ora e skibí riba site di gobièrnu di Boneiru, oposishon tampoco mira e koki? Ta bis ke men. No, oposishon bai di akuerdo ku e moshon. Tur hende bai di akuerdo ku e moshon i Daisy. Ami no a tende nunka minda den e moshon ni den reunion ku a koppel e e e reunion Di apertura pa bisa tambe mesora e ora ei. No, segun mi bete bro dos cos den otro. E comision, e comision a bin cu e conseho, anto riba e website di Gobierno di Boneiru, Gobierno a bisa comision a introduci of presenta conseho na nos. Correcto. Pero niun no a bisa kico ta pasa cu e conseho. Ata nos sinta aki Awo cu ne. wak, wak. Awo wak. Ora riba e site a meten skibi plannan p'e evenemento. Awo no ora e plannan caba no. Rato n'ta mira e plannan. Paso ku ta ami ta oposishon, e plannan mi ke mira to, paso ta nan te vul e an, nan manera struktura estatal. Nan ta tira un kos den alto, anto ora nan yen'é, bo no sa ta kiko nan yena. Bo no sa ta kiko nan yena, bo mester por sa kiko nan yena. Awor ki tur hende a a lanta fesoño ta grita, pero tin un oposishon, e ta kontrolá gobièrnu to, BC, e ta kontrol'é. Tende, mocion por a bini, pero ora mocion bini, shona e comision duna advis. Kiko e advis la? Con a yena e plan? Paso, mi tin un pregunta mas, esaki a te aña aki so of pa otro aña tambe? Nan di tur kalender ya, nan di tur aña. Of ta pa otro aña tambe? Paso, Único comenzó a evoluir. Bon, Peter ta bisa ki, danki Betty pa bo informashon. Segun Betty ta evolushon. Ta tin un, wat, mi kier sa deze bin ki moshon pa e aña parlamentario. Si, si, si. Pero esaki ta un ko apart, to? Apart. Esun sinku pa seis of seis pa sinku ta e e konseho. Si. Pero tambe aña apertura di aña parlamentario. Segun mi tende bin tu bisa, ma ainda nan a koppel nan dos na otro. Na aña parlamentario, si. Pasobra mi tambe a proba prome, m'a kere ta Conseho Insular hacié, pero m'a comprende cu ta un autoridad di BC pa determina e cambio di fecha, no di Conseho Insular. Pasobra, ok, pero lòks pas nos por bai den detaye. E compromiso awe tardi Peter sinta dilanti pueblo ta bai papia paden ki ta haci esaki. Mi no bisa bo ta cambia ni nada. Nada, esei bo bo compromete bo Mi mes. bo compromete nada. Semper, Esei ta e bon bo mester por papia, right? Bo mester por discuti con nan manera sanamente, right? Correcto. Anda pa wak kico ta dicidi. Te einan mi por bisa, pasobra si no mi ta hinka mi mes den un. No, mi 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 comment. Mi hinka mi bachi den onse, mi hinka mi mes den un bachi di onse bar, Ami anto. si ta kere den kolegidat, djabièrnè lo mi splika a e parlamentario na Konseho Insular tambe, ku sòri mi ta bisa fecha awoki, sòri ku mi ta bis'é, e ta bin p'esei brutu, ze snappen de ballen niet van, na Holandes. De ke den nomber, e nomber ta probablemente, e e tradishon ku nan ke Pero e ta pará den emocion si. Ta oyendo nos si? Ok. Peter, na bo pa bisa bo pueblo pasobra bo ta bai ba tuma un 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 tarea basta pisá den un tempu turbulento, no aki so, na Hulanda tambe. Osea global. Si, si, pero aki aki nos ke wak aki i. The floor is yours. Bueno, eh. Ki nos verwacht di Peter? Lokual ku mi verwacht di mi wak, mi a bisa semper mi stima mi Boneiru. Ki ora ku mi bai afó, mi ta demostrá kiko ta Boneiru. Mi sa bai yendo hopi afó, bai yendo mi ta aki atrobe. Pero pa loke ta trata e trabou, mester bin un diferensha. Mester bin mas servisio. Mas servisio pa ku pueblo i kambionan mester bini. Mi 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 por bai den detayes ainda pero. Lami un ku bo ke mira kambia. No, ma ma Ku bo ke deseá ku bo ke mira na aktitut, na mentalidat. Una e parti servisio ku. Dus aktitut di bo aparato. Henter e aparato mester duna na pueblo esei ta unu. Unu sigur. Te ku nos a papia paden kaba. Si si logiko. Bo wende esei ta unu. Pero tin Algo mas. ku pasa riba termino kortiku. Esei ta un proseso, bo sa. Un challenge grandi. Pasobra bo tin ku kambia e mente di es, di, si, di hendenan ku ta hasiende. Bo direktorado tin direktor? Si, interino. Anto ki ora sucede? Nan a papia ku nega, a papia Sao Franco. No, no, loke mi loke mi ke menta, semper mi a bisa kinan, mi ta bolbe ripiti bo dilanti, no bisa mi ku e werkster ta malu, No bisa mi ke werkster ta lek informashon, pasobra te kabes ta robes, te kabes mi tin ku kita. Mi ta kompletamente di akuerdo. Esei mi ke ber. Pasobra si mi ta puntra bo si bo tin un direktor. Si, no, mi ta kompletamente di akuerdo. Wak, na e momento si e bou ta malu, pasobra ta ariba Korekto. ta einan di problema. Esei ta maneho e ta. Shen, shen. Management. Si, shen, shen. Anto, Dus, bo, bo, bo tin un direktorado interino, ta bai bin un direktorado kompleto. Bin un direktor kompleto. Mi sa esei komende ta den pipe. Den proseso. Den proseso kasi kla, mi komende. Ke mi mi spera ku ta un persona ku realmente tin hopi guts pa traha. Bo ta sigui ku e pensamentu di manda ter òf bo ta tuma tur kos pa bo mes? Tin kosnan ku mester por wòrdu manda ter, right? Anto. Bo tin konfiansa ku bo manda ter? Bo mester por duna hende konfiansa, ke hasi malo kore ku ne dachi. Laat mi ser bruto ku bo. Si, si, si. Mi ta contento cu Anto, ami no ta un hende wak den mi sistema di management, ami ta kere den coaching. Mi no ta kere di para den sistema bieu colonial para cu sweep cu con esei dicta. E coy a pasa pa historia, pues bo bo ke bo hendenan haci algo, guia nan, duna nan e caminda pa nan cana. Anto si bo por, ta cambia bo pone otro. Si kere internamente, pasobra con cu bay bin bek nochi bo sa e e e un ambtenaar ta un trahador otro for di cualke otro hende. Ki espacio bo ta pidi na bo coleganan pa bo traha? Pasobra bo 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 ke bin cu un idea cu kisas ta tur ta carga e mes No, esaki esaki si mi por bisa cu nos papia internamente caba y tur ta di acuerdo. Ta p'esei nos a papia ayer na RNO, bo a papia na comunidad di Cuido. Espacio te. Cu shownan, ami ke mira servicio, tur hende a bai di acuerdo cu mi name. Pero e esei palabra ta un. Accion. Hecho. Si, accion ta otro. Anto, ke mira anto algo cos mi ke mira mas, dame duna un pida, mi ke mira mas cosnan sali. Tin hopi kos a sosodé, pero niun hende no ta bisa, Ay, nan a kambia un bòter di awa pone aki nan, nan. Pakiko nan a kambia e bòter di awa? Sikiera anto na palabra di pueblo bisa tene ki tal i tal kos a wòrdu hasi. Mi mira Peter saka un video deseá felis aña eskolar. So bo a mira mas tantu komunikashon asina di Peter. Eskolar. Bo bo ora bo ora ku aña kuminsá nobo bo a duna deseo di bon. Ah, si, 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 si. Algu bo a mira mas. Si. Sí. Mas komunikashon di bo parti mes? Mi ke mira mas komunikashon, sí. Di abo òf di e direktorado di komunikashon? Tur hende. Pasobra ami ta un parti mi ta den dje. Awor importa na kabes pero ta nos maneho. Pero esunnan ku ta riba flur ta nan tin ku ehekutá. Anto nan tin ku mester ta huntu ku e muchanan. Wak, laga nos ser franko, mi a djabièrnè mi a duna. un un lecture chiquito na school, na mbo. Right? E diferencia entre un coach cu un trenador. Hopi hende no sa kico diferencia den dos ta. Pero mi a bay mas leu den e pida enana pasobra mi a duna nan ehempel di e coaching caminda cu echt bo ta bay riba e parti mental. Pasobra e parti mental ta e parti mas mas esencial di un di un di un persona. Pasobra si bo mentalmente swak na caminda bo ta kita cay. Prome cu bo haci un coba bo manda dos tres mama si no ta leu mai cu. Toch? Anto mi a duna ehempel tambe caminda cu hopi di nan ta esaki nan di deporte, mi ki otro oportunidad tin? Tin yen mucha di nos a bay chikito bay Hulanda pa futbol, pero di nan ka bay Merca tambe. Anto mi a bisa tene kita abo mester wak ki bo ke. Hulanda tin loonscholen, pero Hulanda su su deporte no ta hinca den scol realmente, no tin no tin schoolsport. Manera Latino America, Merca tin schoolsport. Deporte escolar ta ei fo'i mainta nan ta competi caba of train, atardi nan ta competi asina cu henter aña ta bay culmina na evenementonan grandi. Right? Nos no tin e, m'a pidié fo'i tempo cu mi ta hefe na Indebon m'a pidi nan nan ta bay cambi'e. Con si nos a bay cambia? Anto e nan a bisa nan ora bo caba na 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 cu bo scol kico bo ke haci? Cuminsa pensa. Si na dado momento bo dja wor cu bo ke bira profesional, e caminda bo tin cu busca, bo tin cu wak caminda cu tin, por esemplo, splica na Merca bo por haya scholarship masha facil mes, pero corda traha bo video, corda traha bo CV, tur tipo cos nan a duna na splicacion dicon bo so launch laga nos franco. Ami bo mester ami tur hende a bisa con mi den cota. E sistema di fiansa di pa estudio kinana e ta un revolving fund pa Hulanda. Sí, sí. Cuanto hende señor a bay Hulanda a keda cambia di un richting pa otro bay perdí. Of bin bek. Sí. Cu cu un un debe grandi. Schuld, sí, hola. Merca ta otro. Si final di aña Bo no bo no bo no nan ta trae ken bo student visa. Ja, ta kla, sí. Kimente bo wòrdu pusha pero na skol mes tambe pasobra e sistema di enseñansa na Merca ta diferente ku Hulanda. Na Merca nan ta pusha bo. Bo haña hende spesialmente riba kualke subject ku bo tin nan yuda bo kuné. Hulanda esei bekijk het maar. Anto bo mester kuminsá pensa tende ki kiko mi ke, kon mi si, aki mi konosé hende ku a haña dos master sin sin paga nada. Anto kiko bo ke? Anto bo a splika anto nan ta mester di e tipo di informashonnan right pa bisa tende ki ban skohe nos tin yen hopi talento nos tin nochi. Anto e ta dentro nei mester pusha. Ami tin ku bai skol, ami tin ku bai reunion. Ami tin un reunion pa bai. Ban introduci bo, nos introduci bo, mi ta aprecia. Natural ta tin dos tema ku tabata aktualidad ku ku di di mi amigo ku ta lomba riba bo lomba bieu ku nos mester a klarea. Shen dia mi por yama Peter bek bisa Ata mi resultadonan ku mi a kuminsá den eshe dia. Eshe dia, si, lo mag. Mi ta kere ta honesto pa bo tambe. Mi ta duna bo espasio pa bo traha. Bo na mi shen dia, si. Aki shen dia, su topa aki shen dia ori. No problem. Danki, Shona, mañana nos tin Tony Weber. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.